Hæ, Rafael. Ragnar. Já, ég ætla að setja kommentin inn þér. Svona. YouTube. Ætla að chilla þér eða? Are you guys chilled? Ég hafa þetta ennsku eða? Tjók. Sælir kælir. Nei, við erum þetta. Elgilega. Fuck. Hvað segir ég gott? Blessað Þráinn. Blessaður Íris Embla, Stefán Atli. Stefán Atli Stefánsson. Ja, Stefán Atli, nei, það er ekki Stefán Atli Rúnarsson. Jens Heiðar. Finally, sorry maður, ég var að setja allt upp og þú veist hvernig það er jólinn og svo. Bogi, blessaður. Bogi mættur. Hvað, Ragnar ruglinu eða? Gleðileg jól, æskóldu best. Hvernig það voru allir? Það er ekki allir bara það í góðu skap eftir jólinn eða? Maður spyrir ykkur, er einhver sem að fekk V-Bucks í jólagjöf? Ísak er að horfa okkur í sjónvarpinu, sæll. Ingólmundur, gleðileg jólseltus. Já, Íris, allir að læka þetta vídeo. Æskuldu best, fekk ekki V-Bucks, nei, ok. P. Gunther. Það þarf að taka skóa eftir. V-Bucks í jólagjöfu set, hvað minnur þau? Ekki sammála. Ég hef beigla. Hann er örugglega að meina solo. Það hlýtur það. Það er fyrsti leikurinn minn í jólafríinu. Já, væntanlega er ekki, já. Herri, hvað fekk ég í jólagjöf? Ég fekk meðal þessar peysu sem ég er í. Svo fekk ég alls konar föt og alls konar dót bara. Duo pop-up cup. Herru, Stefán er heima. Herru, ég er ekki búinn að sjá hann í jólabíl. Jú, ég er búinn að sjá hann í jólabíl. Herru, fyrstu segir hverju að droppa, hann fær að ræður. Hvað er að droppa? Ég er all alone, Bryndís. Tiltætt, ok. Smá seinna, allt í góðu. Það er best.
Það allir tengdur maður, sæl. Júsus. Ég sýlt þess að segja mér lenda í A15 eins og það sé til bara. Okkur veit ég ekki hvað A15 er. Já, hahaha, fyndin. Og við erum Guðrana. Það er ekkert hérna. Guðrana, sætliti. Við hættum okkur hingað. Hvað laggar þetta maður? Hver er þetta? Hvað laggar þetta maður? Hinskotið. Það er rétt hjá Æskuldi best. Þegið siltir. Herri, við Stefán erum að skipta þess á milli okkur núna. Streamum. Fuck, ég þarf að breyta. Hvað heitir þetta? Toggle harvesting tool, hérna. Afsakið. Ég skal setja partí í public eftir hann leik. Sko, er gæðin ekkert upp eða? Við hana. Æi, fuck. Ég vil ekki breyta aftur. Það er ekki af músinni. Ég er að segja þér af hverju þetta svona líka gæði sig. Get ég breytið svona eitthvað til að fá betri gæði þessu? Shit þetta. Hvað er pop-up cup? Hvað er það? Er það eitthvað í gangi núna? Ups. Ég er að segja, tölun eitthvað fáránlega skrítinir. Sjáu þið þetta? Herðu, gamli. Herðu, hvað er betri Stefán Ingi? Herðu, ég veit ekki, ekki bara jafn lélegir eða? Nei, þetta er ekki hægt, gleymið því. Það er búið að byggja þarna. Hvað er gæsið það niður eða? Nei. Til hamingju. Með hvað? Herri, til hamingju með afmælið, Gabriel. Átti ég alveg afmæli í dag, eða? Þetta er legendary afmælistæður. Herri, blessaður. Ok, fokkitt. Ég heyri þér. Herðu, blessaður, hann ertu? Sælir. Tekin að éta maður. Blessaður. Herri, ég átti að draga það. Litli frændi er afmæli í dag. Tjóðlega er margir sem er afmæli í dag, maður. Sæll. 13 ára í dag, til hamingju maður. Ertu það að fermast? Nei.
Þú búin að fermast á það? Ég man aldrei hvernig þetta sko. Hvað fyrir það hana? Herri, hvernig var að spila þetta? Ég var að spila til að vinna, ég var að spila þetta til að... Er skrims í gangi núna, veitu það? No caller ID að hringi mig. Ég hægt að svola svolítið. Ice cold is best, why are you bullying me? Banna að búlast. Fermist í apríl. Ah, nice. Hvað er það að fara? Herru, hvað er... Ég næ ekki að íta. Hvað er músinu minni? Fuck! Það skiptir mús. Það gekk ekki vel. Það gekk ekki vel. Sælir. Af hverju næ ég ekki að íta maður? Þetta er fokkari pyrrandi. Svo mús er fucked. Var hann ekki að klinga gæðin eða? Hvernig er það? Hættu hann? Hver ertu? Nei, fuck maður. Það er að skjóta með það. Fyrir ekki, hvað er hann að skjóta? Ég þarf að fara í jump pattern hans sko. Var ekki að skjóta það eða? Fucking. Heyrðu. Ok, byrja. Nei, ok, hann. Bílgang! Herru, ég veit ekki hvort ég ætla að bæta við einhverju mod strax, sko. Alltaf ekki fyrir næsta ári, sko. Blessaður, hættu að skjóta mig. Hættu að skjóta mig, já. Vil ég hafa tónlist, eða? Ég var alveg til í tónlist, sko. Guður líf mér svo gæði sem ég var að drefa mig. Gæði þyrstur í blóð, sko. Herru, Fortnite læsum alla 15 Nightbot er möta hreinu, sko. Já, hvað segi ég maður? Hvað er að frétta? Er það að fara hérna með hérna? Já, ég þarf hérna með. Nenni ekki gæði dreif mig. Kannski ætti alveg að fara í hann, sko. Hver er að skjóta? Skal það flugvél eða? Hvað er fokkan með það? Já. Ok, ég sá hann ekki. Það er við fljúum.
Nei! Anskotum. Já, deyðan á fíbli. Ansvars. Hættu að byrja mig, já. Hættu að byrja mig. Það var þetta, Stefán. Hvað er Explorer pop-up? Ground game. Þetta er mikið í gangi núna. Það er Jæja. Það er public. Þeir sem vilja spila með að spila með. Viktor Adam. Sæl. Sælir. Hvað brýta blessaður? Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Lex. Sælir. Sælir. Það kemur alltaf nýtt game mode klukkan 2. Það kemur alltaf nýtt game mode klukkan 2. Já. Það er búin að glemma þér. En við erum farið í creative og allir creative. Seinna. Ég renni ekki creative alltaf. Nei, ég veist seinna það. Já. Ég prófa nýja game mode eða? Eitthvað, það er málið. Að sjá. Er 2 leikur á mann eða ef maður vinnur ekki annan eða eitthvað? Það er málið. Eitthvað. Já. Yes! En er alltaf fyrstur mánar fær að koma? Ég skildi ekki hvað hann sagði. Hættu að byrja mig, já. Hættu að byrja mig. Tjók. Ok, Ingi. Já. Ingi, ég skal útskýra þetta. Þetta er svona, þú veist, sem joinar frá því Mónar eða Aron Maxhead alltaf fyrstur Mónar, eitthvað. Hann sagði eitthvað, þegar fyrstur kemur fyrstur færi, fyrstur Mónar, eitthvað. Hann sagði alltaf, og þú veist, en að ég joina 2 leiki í röð, það má ekki, bara, þú má bara joina 1, þú veist ekki, það ekki, annars. Ég skildi ekki hvað hann sagði. Ok, skilju, að ég tek leik núna Já. og ég þarf að skipta og ég þarf að tjóna aftur, það má ekki, það er bara svona 1 leikur alltaf á byr, bara fyrstur, er það fyrstur kemur fyrstur fær, svona núna. Ég veit það ekki, við hefum bara einhvern veginn. Ég var að fara í, hvern leita? Happy, eitthvað. Já. En þú segir hvað, ég hef ekki jólagjöf, Já. Ingi. Já, maður. Ég hef svona, þú veist hvað Elko er, já, þetta. Já. Já, en það 12 leikir stólið þar, ég fekk það frá mumma mín og pappa, svona rauður og svartur. Næs maður. Þú eru geggir stór og þægileg, púðar allstaðar og eitthvað. Við þurfum að redda eitthvað svona. En hvort myndir þú vilja, meira spons Elko eða Origo? Origo, maður auðvitað. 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 Þú ert að sponsa. Já, maður. Origo er meistar. Ég var fyrstur að kommenta. Næs. Herru, það eru 2 gæði með fyrir eitthvað. Já, ég dreipa bara Ingi og segi mér nú, ertu í gaurum, ekki, varstu ekki eitthvað að lagga eða eitthvað? Jú, það er eitthvað í gangi hérna. Ég nefn bara 80 frames. 84 Já. Ég er með 60 nú. Þegar ég kom með pump.
Og ég veit gæja sko. Getum við farið næst í nýja game-móti? Eða við sko, Já. það kemur alltaf nýtt game-mót kl. 2. Við erum einstu degi núna, í 14 daga. Sæll. Kom eins og deg. Þetta nýtt game-mót sem er að koma, já. En allavega í bili. Það gæði skatt mig, bara... Skoðu hvað. Það er bara fastur hérna. Það er huggaður um. Það er ykkur hjálp, já hann var hjálp. Vel gert hann nokkan. Ég tala svona mikið sko, ég veit það. Ingi, Já. skrítið spurning, en gefur þau út V-Bucks? Hvað sér þið? Gefa út V-Bucks. Eftir að ég sé að gefa V-Bucks. Já. Herru. Eins og ég gefa Blessaður. Ég hitt á 77. Ég get ekki breytt materiál maður. Nei, ég er ekki búinn að gefa neitt sko. Ok. Bara spyrja. Allt er góð. Hann er örugglega einn eftir eða pússa hann bara allir eða. Ég er fucking Ég low. myndi- Ég er til. Já, ég líka, ég er 8 HP Hann er- sko. Ég Hann hitti hann hann er að 77 sko, hann er örugglega one shot. Hvor er hann? Ég fór hérna megin. Hann er það. Ég er með 8. Holy shit. Hann er það. Ó, ég sjá! Ég er að taka damage á hannum! Hann er low! Nei, ég nokkast, ég dey, nei! Oh my god, hann er svo low. Anna GG. Eru 2 leikir á mann? Bara, þú veist... Sjáum til hversu margir vilja spila. Það er Anna Grenade á því já. Ég þarf að laga þetta lag maður, fuck. Gjörðu svo vel. Takk maður. Óngi, varst þú lifandi? What, ég vissi það ekki, sko. Ég þú verið döður, hún nokkaði það var í rúinu. Nei, verðt hann þau kursið. Já. Hver er með mestu killin? Ó, þessi er að carry okkur. Ég held að þessi væri hana, hvað heitir þetta? Hana, Síma. Nei, hvað heitir, Mobile, já. Okkur get Ég ekki. held að hann var með Mobile sem var með 3 kill. Það er Anna Guðrina. Hann Hann var bara vélina. Ó, hann hitt hann. Hann hitt hann fyrir 40 okkar. Brjóti vélina bara. Holy shit. Já, drýpa hann. Já, hann Hitt hann gert. aftur 44. Hann er búinn að hitta hann fyrir 80 okkar. Það sem er 3 killin sem er að kæra mig. Það sem er 3 killin getur þú aftan mér. Já, ok. Náður honum? Já, hann Já. nokkaði samt sko. Já. Og finn sér hann að færa killi. Fuck, hvað þarf að laga hann? Sko. Herru. Já, við þurfum að fara sko. Já. Ingi, þú er með Rift og Go. Já, ég er með rift og go. Ég er með rift og go. Nota það. Beðans. Já. Við erum koma. Ingi, hvað heitir þú bara Ingi eða Ingi Bauer? Ingi Þór Báður. Ingi Byrju, ertu að fara að koma? Má fara. Heitir pappiðinn Bauer eða? Ætti hann Eða Ingi Þór Bauer? Nei, út að... Nei, það er flugvélið hann niðri. Það gæði þar, þegar ég farið á það. Hann er að reyna að komast í burtu. Ok, nei, það er ekki gæði. Hvað er gangi? Það er pyrrandi þegar það verður svona. Það er eitthvað skipt mús á meðal. Áttu enga aðra mús, Ingi? Nei, ekki að lúta hérna með síld eða eitthvað. Ingi. Já, hvað? Hann er styrk. Ég tjekka strífið í bóðum. Já, hvað?
Ingi, Þegar kista hérna. ég heyri ekki þér, getur þú hoppað úr vélinni, þá heyrir... Nei, ok, nei, ekki hoppað úr vélinni, ég er ekki. Ég man ekki hvað ég ætla að segja. What, Ingi, því ég er að horfa á því hvað lagtar eitthvað. Þetta var hinbjörnum. Ok, nice. Má segja, halló. Það er betra. Ok. Ingi, Já. er það rétt sem ég sé, er fólk að vera að kerja þig? Að fólk að vera að kerja? Hahaha. Nei, ég meina það. Ég er aldrei verið gæðin sem verið þekktur fyrir að kerja, sko. Seiltur sér kerjinn. Já. Heyrðu, ég er með minnisíld sína ef Hann einhver... er með 6 mini. Þið fá allir 2 mini. Það passar akkurat. Halló. Ingi, ég er búinn að vera á alls konar channelum að horfa á ykkur. Hvað segirðu? Manstu eftir Ingunn Hallgrímsdóttir? Rámar ég kannski? Ég sagði alltaf að hringja í hana Stefán. Þú sagði mér fyrst hvað nafnið hann og símanúmer svar og ég sagði að fólki alltaf að hringja. Það tæmótaði hann mig. Og það allir að byrja að hringja mig, þess að allir hringi þetta símanúmer, það var hann. Það er mjög fyndið, sko. Og ég screenshotaði þegar þú settir hvað símanúmer hans heitir. Nei, eitthvað spurði fyrst og svo sagði allir hringi í númerið hans Stefán alltaf, að byrja allir að hringja. Þau ekki að fara í syngjum bara aftur. Jú. Er ekki flugvélinn inn í húsinu, eða? Hérna, ég droppaði... Ingi, minis. En Ingi, að ég segja þér eitt. Ég man eftir hana þegar þú... Æ, nú man ég ekkert, ég gleymi Er einhver að kerja mínis, eða? Hann var að kerja. Hann getur drukkið á þessi hingur hann á. Já, it's Sprinkle. Sem er á mobile. Já, Ingi, nú man ég. Hann að nýja herran hýrsnuplatan. Hún er gegn. Það er nokkuð ljóð og ég er ný, er það ekki? Hvað segirðu? Með, herran hýrsnuplatan. Nýja platan. Já. Sem er helluð. Það voru nokkur ný lög, það voru stöð. Hún kom út samt alveg fyrir 2 mánuðum síðan, sko. Tala hana, eða? Nei, það var langt þegar ég tjekka henni, sko. Ertu lífið að fara? Hún heitir eitthvað K.B.A. Kinnir, hetjan úr Berginu. Já, hún kom út fyrir 2 mánuðum síðan. Herru, what? Hvað gerðist þér í Tomato? Já, sko. Nei, hérna... The Block, já. Maður heyrir svo lítið í þetta flugvinni. Já, ég veit það. Það er hvað komið fyrir hann, ég er eitthvað lægt þegar ég fyrir þetta. Það er hella skinn af flugvélum samt. Já. Ef við vinnum að leik, þá hefur við 2 leiki aftur inni. Er það ekki? Öxlis. Og það voru ekki 2 leikir á mann og svo ef maður vinnur annar leikur. Og hljóðið var þetta. Nei, það. Já, það er komið nýtt hana í challenge hana inn á hana í 14 days dæminni. Það er eitthvað, ok, það er ekki alveg komið, það kemur bráðum. Það kemur alltaf eitthvað Halló? 2. Halló? Það kemur eitthvað challenge sem þú fært. Ertu að gera þau eitthvað? Ertu að spila Fortnite mikið, Ingi? Ingi, það er Big Pot hann þar. Það veit hérna. Já. Nú, úps. Já, ég var að hluta remixi á hann með Inga Báður og þig. Þú er mig. Þú var líka að horfa upp í hópa sem þú bjóst. Ég er kannski að vera búið til lag, Ingi. Ég kom með eitthvað pínu texta. Ég kom með eitthvað eitt atriði sem er upp á þetta fyrst mér. Ég er ekki að þið skilja. Ég þarf pening. Byrja maður ekki. Ég er að lesa. Ég skrifa þetta neina. Þú vil þetta hellu gata þessu Já, gaur? mér vantar pening. Það er hella bær. Það Það er gælir. Já. Það breytir það bær held ég á viku eða eitthvað.
Þið sjúkur. Já, alltaf einhverjir að búa til það. Gefðu mér pening, ég er meira broke en nærbuxur. Svo líka, nenni ekki að fyrir skólantíð, það er próf. Og nenni ekki að læra þetta dót. Það er flörtjól. Já, meinar. Nenni ekki að fyrir skólantíð, það er próf. Og nenni ekki að læra þetta dót. Jakob Jón, flörtjól. blessir. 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 GG bro. Svo er eitthvað einn á móti ykkur. Herri, Við sæt, minnum hérna að tróla hann. Þessi dansa bara alla leið. Það er enginn gaur hérna. Ingi, það er bússina fyrir því. Það er Stefán, sko. En Ingi, getum við Lætur ekki prófað sjá mig í seinna í búst. dag? Ingi, Já, hvenær ætlar að hætta streamið? Klukkan eitthvað 2 nótt eða það máli? ég hef ekki hugmynd. En ef þú gerir hana Creative 16 og þú dýrðir heiminn eitthvað allir á móti öllum og næri byssur og eitthvað. Allir á móti öllum, bara 16 gaurar í einu, bara litlum heimi. Já, það var algjört kei á Þú síðast, sko. styrkt á 3 tíma eða 20 mínútur. Það er næst af 20 mínútur og bara næst af 16 lið, eða hvað er margir að horfa? Það er ekki alveg 16 til 16. Þú látur fokkið mikið Það Airpods er líka. 23 að horfa. Ég skal tjekka hvað það er mjög mikið likes. Ég vona upp í 20, það er 23 að horfa. Tjekka það. Ice Cream Live. Hvað er það? Við erum með 15 likes og það er 23 að horfa. Það er... Hvar? Ég er bara 1 tíma ótt okkur eftir það. Hvað sér í Það görna? eru 3 á móti 4. Það eru þið 3 á móti 4 gaurum. Já, Hvernig veistu? sérðu Nema- þessu 4 hana? Þið fyrir á móti hvort öðrum. Eða Og eru hvað? þeir að fæta? Þið eru að fæta. Ég Nei, var ok, þörf partíja bara. Nei, ok, þau eru ekki að fæta, þau eru að skjóta okkur. Þú veist, ég er ekki að spila, ég er bara á ynga og ég er að svitsa. 1-1-50. Það sé ykkur, þeir eru held ég allir með snæper, sko. Passi, já, ekki vera lengi uppi. Þú eru snæpaðir, sko. Ó. Þeim er í mobile, getur hann talað? Já. Ok. Ertu góður á mobile? Ná. Ég vildi Ég vera með bara allir á chilla hérna. mobile, svo switchum við bara inn í controller og mouse og keyboard. Þá erum við Hvað er í þetta að byggja? servernum hjá á mobile. Er Bara þeir bara fjórir, hringinn. eða? Sjáu þið það? Ég sé það ekki, sko. Þú Ég er er alltaf að á taka flugvél í hringin eða ef þú bara hlaupa um það. Klessi á þá. Þeir taka mikið líf, eða þeir bruni á þá. En þannig að er þetta 4 þá er létt að skjóta þetta. Við erum hringin. Ert þú að fara á þá, Ingi? Nei, veitu, what? Hvað eru þið? Nei, Við erum að reyna bara að komast í hringin, sko. Ingi, drifin í hringinn. Já, ég held ég var ennþá með Þú mér. ert svo vanur Já, sér svo- shit, veistu? Sitt liti. Ég finna að heyra svona 20 sinni með streaminu. Ég kom með heila núna, shit, veistu? Ó, shit, það er... Þeir allir allavega góðum lífum. Bara ekki láta neitt snæpa ykkur. Ingi Bauer Já, ég hitt er einn á með 50, sko. Ingi Bauer er með 15 bandage. Hann miðar, hann er með 3 sniper bullets. Það er Stefán hérna, hæ Stefán. Stefán er ekki hérna, reyndar. Er ykkur með sniper bullets handa Inga Bauer? Er það með snæper, eða? Ég er með diglu. Já. Við erum að fallbeigja orðin. Nei, ég hefði með maður, það var ekki... En við þurfum ekki pínu pyrrandi að fólk spammar spila. Já. Þegar hann er með 1 ammo, eða 2, 1 hlaðið. Er það með sniper hann bullets hann er með. Ingi, getur þið búið til, svona eins og þannig að Ice-Cold bara. Þannig að ef þú gerir eitthvað trickshot, klippa og svo gerir eitthvað vídjum þegar þið trickshotið það.
Þú veist, eins og hefur gleypt að gera. Új, áður hoppa hann. Sá hann er með 1 ammo í viðbót. Þeir eru á móti úr stöðurum held ég. Nei, það. Þeir eru að koma frá okkur vinstra meginn, frá suður. Þeir eru að fæta. No way. Þeir eru að Þeir eru fæta. ándjóksum fæta eða ertu bara að tjóka? Nei, þeir eru að skjóta, heyrðu það ekki? Ég veit það, en kannski eru að skjóta okkur. Þeir eru... Já, ég er búinn. Hvar eru Og Ingi er núna með 0 ammo. Er einhver með ammo í Ingi, má ég fá snæpurið þinn? Já, hérna, betur. Viltu fá Ingi. digli? Alls saman. Það er kallt. Þetta er ammo, Ingi. Þetta er ammo Ingi, hérna. ammo. Já, Ammo. blessi, Það er ammo. Hringurinn. Eru þeir að byggja það? Eru Þeir þeir eru ekki að skjóta okkur? fæti. Þeir eru ekki að skjóta ykkur. Ég er Jú. núna Inga Báður, sástu eða það? Þeir eru lengur búin að fara í stríðu hvernig annan, sko. Eða hvað? Nei, þeir eru að snæpa okkur annan. Sérðu þetta ekki? Þeir eru ekki að skjóta okkur. Ó, hann hippa! Þetta eru 2 og 3. Þetta eru 2 og 3, ég sá það. No way! Ég er búinn. Bara einn Allt að segja. hringin. Þetta eru 2, 3. Új, bara spá. Yes! Við erum að vinna þetta. Það er auðvelt að skjóta með það, sko. Ó, hann heit hann. Ah, fuck. Þetta eru góði gaurar, sko. Hann er góður í að beygja sig niður. Ó, shit. Bara þess að tífú, bara búm búm. Bara hratt. Hitt eitt, sko, 105, þannig að hann er ekki Hann er með ekki að hýla þig. Hann er ekki með neitt síld. Hann er á 95 Þeir eru að lífum rifta. Það sé ykkur þeir Þeir eru að rifta, passa ykkur. Þetta eru 2. eitt annað. 3, munið þið. Munið að þessu 3. Þeir eru bara tilbúinir að koma á ykkur þá. Ég nota skar, það er léttara held ég. Ah, kom. Þetta er ekki með eina stundum svo... Þeir eru að fara í sikkur áttina. Þeir eru á móti ykkur, þeir eru Einn er á einu. Og bara í hringin, næsta hring. Það er dropp hana. Það getur við rocket launcher eða eitthvað. Já. Ég vona bara rocket launcher. Já, takk hann. Takk Passa þetta. ykkur, passa ykkur, passa ykkur. Bara taki kvatinn, sko. Það er easy að vinna með honum. Taka nefnir. Við erum Ingi að fara taktu Ég kvatinn. skal taka, ég skal taka. Ég vil taka hennar present. Hei, kasti þessu. Takk þetta. En nei, ekki gera. Og við hlaupið inn í hringin. Það eru að lensaði. Hitt hann 34. Þetta er ekki neitt. Passa ykkur Það það. er 3 á móti. Já, Ingi. Ég get Ingi. Þannig að hann getur trappað þig. Það fyrir í sónu, það fyrir í sónu þetta með. Nei. Ah, fuck maður. Hann er low. Það er góður. Já! Let's go! Easy vinstrói. Easy. Íta like. Annar leikur Inga Báður vinn. Eskerinn. Skrætt. Hörru, maður sjá. Það er opið partí, þannig að... Skrætt. Það er opið partí, þannig að þið bara joinið. Snilli pig. Like it. Snilli pilli maður. Satt. Hei strókar, það er komin ný vík. Það er komin ný vík. Það er vík 4. Ingi, það er vík 4. Hella. Kíktu á það, við getum gert allir saman, eitthvað.
Já, ég er ekki að pæla í strax. En ég var að skoða hvað. Það er, við erum að lenda á staðan Minecraft. Snifli Pil, hver ertu? Ég heiti Sölvi. Blessaður Sölvi. Hype. Oh my god, það er langt þegar það er hann í Fortnite maður. Ey. Komið nýtt vett. Hvað mennur vett? Blá Tómasson sagði, það er opið partí, þannig að þú eru að snöggur þegar að... Ingi, þú veist, þetta er, við erum að taka einn annan leik, þá er ég búinn, nema við vinnum þann leik líka. Já, þessi og Það er sturla. Það er þessi svo skiptið. Ok, ég held að vera 2 leikur á mann og þegar maður vinnur, þegar maður gerir annan. Það er alltaf bara einn leikur mann, sko. Ok, 1 leikur á mann, en þegar maður vinnur, gerir annan, er það maður? Já. Við erum að rótira þessu bara. En Já, við viljið vinnum tónlist, þann. Já, ég tek tónlist. Það fyrir náttúrulega alla heyra einu, sko. Já. Já, ég veit það. Það er bara alveg strími, sko. Já. Nei, veist, já. En hann að hinsta þessi var hann að, með hann betri við akkur út af það var svo létt að fá mikið materiál. Ingi, Já. jump. Já, já, sko. Hver er besti rappariðinn? Herra eða? Já, maður. Langbæstur. Hefur hlustað á lagið með hann að hraðasti rappurinn í heiminum? Nei. Bróð með syngum mér, ég veit ekki sem hvað hann heitir. Ég skil ekki, þú veist, henni er bara syngja svo hratt. Já. Þú veist hvað lagið heitir? Nei. Það er alveg eitthvað sem er á YouTube. Er það kannski M&M? Það hann... Ég veit það ekki. Ég skil hann ekki þegar hann talar, sko. Hann rappar svo fast. En Ingi, ok, þegar við vinnum ekki þennan leik og ég lífa, þú veist. Og svo join ykkur, bara, þú veist, við deyjum núna. Og svo get ég joina það næst aftur, það er bara fyrstur kemur, fyrstur færa. En ekki tvisvar í röð. Nei, þú verður að leifa öðru. Já, maður leiður. Já, þú veist. Svona í svona 5 leikjum þá kannski ég joina aftur. Já, eitthvað slags. Það er náttúrulega bara 23 að horfa, örgulega, þú veist, ekki margir sem örgulega, sem eiga Fortnite, eða jú, örgulega allir eiga Fortnite, því sem ég að horfa á. Það er allir eiga, sko. Það er ekki allir í heiminum sem á þetta á Fortnite. Fortnite var eitthvað bilað í gær hjá mörgum. Ég var bara eitthvað að spila og ég slekk á leiknum og lótast, þá virkar það ekki. Það er challenge að það kom ekki upp á skjáminn, ég veit ekki hvað. Brjóta það plöti eða ég var að brjóta það... Ég er með Rift to Go. Já, það var að brjóta, held ég... Það var með Rift to Go, við erum í hringnum svo. Við erum bara að brjóta helling og... Brjóta og allt þetta. Snill. Þig og þig og þig og þig og þig. Lexi gæsta. Herru, kallið var upp á minis. Það er Fortnite gameplay, við múttum vera með að segja. Hvað heitir, hann heitir M&M, já. Já. Kári Hei, fyrir hann iPhone að þú Sniphil, komdu til mín, ég skal gefa þér 100 sílda og kemur til mín. Vinur minn fyrir Ok. Collation. Ég droppaði hér. Já, gangi vel æfingu, Svartnætt. En var þetta alveg, var hann besti gæinn á Íslandi í Fortnite? Já, Hann sem var með ykkur. hann var í topp Og 200. er hann að kenna Fortnite? Já. Hann var í topp Er hann ekki 200 í topp heiminum. 200? Það er alveg Hann gott. var í skrimmóti og lendi í topp 200. Hver? Nikur, þú veist að það er geggja hann að besti Gæinn gæinn á sem Íslandi í Fortnite. Spilaði með okkur í síðustu ykkur. Það er Chug en að einhver getur haldið á. Ég get haldið á Ég hann. tekja þetta fyrir einn minis. Lítið allt út fyrir það. Ég bara með Svo var 4 það minis.
Þannig að þú kerja. Verður annar leikur ef við vinnum þennan, eða? Sjáum til. En hann hingaði fara að taka annar leik út af, hann var bara að koma. Já. Brjóti bara helling, spörum mér Er einhver búinn að taka chug-chuggi eða? Já, ég er með hann. Já, það er minnisildina ég get brúta. Ég get tekið það. Það ég... Nei! Ég ætla að brjóta þetta. Yes. Þannig að veistu eitthvað ófærði þarna, Ingi? Já, ég horfði á það í gær. Já, ég líka. Ég horfði það í dag, frekar, því ég nefndi ekki að horfa. Ég vissi að það var seinasti partin sem var að gerast. Ekki segja það. Já, ok. Það er kannski ekkert maður að horfa á það. Já. En ég vissi sem það myndi vera búin og það var eitthvað spennandi. Já, það er rétt. Svo ég með flugvél kemur. Ok, þetta er þetta hella. Svo það er challenge að fara í flugvél. Það er challenge að fara í flugvélina. Ég með niður í næstu. Sorry. Góði, það er challenge að fara í flugvélina. Takstu það? Já. Ég var bara að checka hvort það væri Þú hægt að fór fara í... í riftið. Já, ég er með rift í góð, ég var bara að annar checka... riftin. Ég var bara að checka hvort það væri hægt að fara rift í flugvél. Það er gett. Damn, Ingi. Ég náði því. Við erum að íða riftið. Ég er útdagsinn hérna öðvöld. Svo ég var að Nú, já. segja að ég ætlum... Það er challenge að fara við fara að gera annað. En ég og hann ætlum allavega... Gunnar er ekki topp Fortnite-spilari, en hann er það... Hann er ættilega vel að, sko, hann er það góður. Við ætlum í veiling út, strákar. Ok, komið þið ekki, brá. Það er búið að lúta. Jú, það eru gaurar. Hjálpum á. Hvað Þeir getur eru komið? Við erum ekki hjá ykkur. Þau eru langt í burtu. Ég er með flugvél. Ef við ekki bara rifta til þeirra. Ekki hoppa niður. Það er tilbúin svona Og bara. taka tvær. Gottu, miðaðu. Já, fyrir þeirra. Eða hvað? Það þeir eru ekkert að koma. Komið náðum bara í trestina. Þeir kann ekki að lúta. Er ekki gauður hjá okkur? Jú, Hæ, bara það er- niður. Þeir eru niðri bara og við erum hérna uppi. Þannig að þetta var flugvél. Þið strákar, við getum annars þið getum farið í húsið og spónist í hingað. Inn í húsið, svo hoppum við. Kannski eru þið búin að setja trapp. Já, ekkert eitthvað sem við. Förum bara niður á það. Förum bara Já, niður. allir saman. Allir saman. Við erum eftir Inga. Það er komað aftur. Og við hoppum fyrir mjög bara. Takka blú. Þið spónuðust í eitthvað hús. Reyna. Þeir eru að spónsta fullir. Hann er one shot. Þið þúr ekki að fara, það getur við trapp. Já, En ég ekki með fara. Hvað er að frétta? Ég með joggara. Mokkan. Hvaða númer er þetta? Eru fleiri gaurar? Er það minn slörk? Jésús. Ekki taka SMG hana. Hvar eru Það er mínir hana. Hérna, það eru 3 mínir hana ykkurum. Hérna. Nokkar er hann ekki bara. Jú, ég finn sjá hann. Er ekki með sjokkabúlir? Ég er með 6. Ná, ég er ekki með. Ertu með hana þú? Ég er með 6. Ég er ekki með neitt. Ég er ekki með neitt. Ok. Það er eitthvað challenge sem heitir Destroy Cheers. What? Stór. Hvað er þessi gæður? Það var bara einn. Ég heyrði bara einu. Það voru ekki fleiri, þeir spónuðust bara. Við erum bara, í næsta hring. Fyrir mig í hringnum. Það getur verið riftan í miðinni, tjekkum og brjóðum helling við erum búið til stórt base. Gaurarnir gæti líka verið einhverstaðar út að Er í eitthvað annar rift. Það eru líkur á hús ekki þar. Já, kampa. En gaur, ég tók sjansinn að fara hana inn. Ég spónið það. Já. Og ég hugsaði, ok, þetta, ég er með joggara, fuck it, þetta er núbi. En Ná, bara nóg með týrar. Guðlega annað, herðu, Já, já. ég veist. Við það er opið partí, þannig að eftir leikinn þá getur bara reynt að joina.
Það eru 3 mínir Kári, já, það er kannski góð punktur. Gunnar þarf að fara að henda sig competitive, sko. Lill. Er ég að kerja ykkur? Hvað fucking númer er að hringja í mig? Hver að hringi ég? Tjekka það streamið. Ok. Það er bara plus 140000. What? Prófa að svara? Nei, ok, nei, ekki gera. Það er ekki Perri eða eitthvað. Perri, þetta er eiginlega bara einhver sem er að ná pening út manni. Já, einhver frá Bandaríkjunum. Já, þú veist, getur hann náð pening út af manni og fyrir ef maður svarar, skilur. En ég skil ekki. Er það hægt svona? Nei, ég held ekki, sko. Ok, það ringir Það það. er bara að segja eitthvað En ef þú svarar, eitthvað. þá tekur hann peninga, hvernig það fæ? Nei! Mamma mín svaraði einu sinni svona númerið og þeir sögðu bara eitthvað bull, sko. Já, ég svara Það með. rifti það, það fór ykkur í rift. Nei, ég hef ekki gerað orð. Já, ég heyrði það, sko. Þetta er djóka, þú ert að nota ykkur rifti svo færingi. Ég gerði það óvart, ég held ég væri með... Ert að reyna þetta? Hættu. Núna í alvörunni. Þú ert að gera svona tvísvar. Þú ert að gera þetta. Nei. Ég geti verið trapp. Það er trapp! Það er eftir að lúta hérna. Það er fann alltaf með einhver ammo. Svo það er chest, ég heyrði chest. Svo er rift. Það er rift hérna. Það er big shield hérna ef einhvern getur haldið á. Já, ég veit það. Ég er með joggar á, ég er frá fann chest. Ég er með 6 minis. Ef einhvern getur haldið á. Og það er, ef það fyrir rifti í miðin í næsta ring. Brjótum hellingina, fáum járn. Það er gott við það. Ekki fara rifti ringi, ekki koma náli. Það er fann 3 minis. Hérna einhver staðar. Og ég er... Ég skal taka það bara. Náðu þess undan þér, eða? Já. Hei, dansa Ingi. Þú manna þig. Hei. Ég held að mynda að fara í öllum. Við erum svo ykkur þegar ég vann með honum Inga. Ingi, hvað metir þetta killu með 1 í skvat sem er metir 23? Bara svona 1. Bullshit. Það var í sniper shootout. Ég er geggjað með sniper. Bullshit. Hei, hvað er ég að segja? Sniper shootout myndi rockið stresslega hana. Skar og spill. Ég er svo góður inn í. Bullshit. Ég hef unni 8 sinni í röð. Það var sniper shootout. Hvað sagðist þú vera með mörg kills? Hann sagði 23. Hvað sem mörg kills? Já, einmitt, ok. Ha, sagði 53? 23. Við erum í hringnum. Það er í gangi. Og við erum í rifti og fyrir bara upp á búinu base. Við erum bara að chilla hérna og bara... Já, chillum bara. Við erum í rifti Já. hérna Er hjá. það með traps, eða? Brjótum helling. Nei, ég er ekki með trap. Það ég er ekki með. Það brjótum bara helling Þeir eru hérna. að selja mér eitthvað sitt, já. Það er til með mikið járn. Vel gert, Gabriel. Ég er bara með 40 járn. Já, brjótum mikið járn. Járn er gott. Það dói ykkur út sjokkanni. Við erum 4. Það er ykkur 4 og ykkur 1 eftir. Þú er sem er 1 nokkar ykkur til hinni liðin og finnir sér hann. Ef við ekki bara að fara að rössa það... Gætum chillað um það. Ekki að bíða hérna. Ég er bara að reyna aðeins að brjóta mikið eitthvað frá mig. Svo getur kappað í tré eða eitthvað. Alltaf þegar maður lappar eitthvað, þá vext og dansar eitthvað. Eru að fara að vinna þetta aftur, eða? Já, Hell aftur. yeah, brother. Við erum bara gott tím, sko. Er enginn eitthvað með, hérna, traps, eða? Nei. Ha? Hvað sagður þið? Ég skildi ekki, hvað sagður þið? Er enginn eitthvað með traps? Traps. Nei, T-R-A-P-S. alveg svo har ég lútið fyrir það frá. Ég er bara að brjóta allt hérna. Hvað er þið að gera? Er þið bara að dansa?
Ekki take the L. Það Á hljóta ég gera það? Á ég gera take the L? Þeir gauðra fyrir ofan okkur. Drýjum ekki riftið. Nei, miðum á, við erum tilbúinir. Látum hana Það við er uppi, það er uppi. Við erum uppi. Það er snæpa. Oh shit. Við fyrir mér riftið, komum við riftið. Jú, fyrir mér riftið, þetta er alltaf mútið fyrir mótið. Pössuðu það. Já, fyrir mér riftið. Fóru þeir í riftið það? Förum bara í riftið, ég bara í riftið bæ. Nei, Ingi. Damn. Það var dræðilegt. Skæði fólk, bara. Svæpa hann mig. Hlaupum svo í riftið. Þú er döðu Gabriel. Hvað er hann? Þú nokka hann. Yes. Ég veit ekki hvað það er. Koma svo. Finnir sér hans þar. Það er bara að reviva Inga. Shit, hvað er mikið brönda maður? Hann er hana. Oh my god, ég náði ekki að edita þetta og ég náði ekki að býta. Hvað er í gangi Shit hérna? maður, þetta eru mestu nördanir sko. Ok, bindu. Þriðja sæti. Úr allir einir eða? Þeir eru með 10 kill sko. Fuck, maður. Djöfis. Gadum! Þegi Helgi. Það er að ringi í númeri, svarar ekki. Þú vil fá mikið búningum maður. Herru, takk fyrir leikina maður. Ég vil sjá TG chatið. Sjáumst. Eftir kannski. Og ég ætla að adda. Hæ. Sæl. Blessar. GG, Kári Garnarsson. Já, þú veist hvað mættum einhverjum svaka görum. Uppi höldu fyrir að þessu. What the fuck? Selfossi. Herru. Fortnite gameplay, þú verður að lata mér. Blessa Kjell. Day Nightfall, blessaður. Búinn að sakna þér. We missed you in the chat, boy. Akkur er við með svona lélegt frame-rate. Hvað er hljóður þetta? Herru, hvað er að lenda? Hvað er það að lenda? Ég var að reyna að taka win aftur, eða? Hvað hljóð er þetta? Ég veit það ekki. Já, tökum við það. Klukkan er 10 Orlando. Ertu í Orlando, Villi, eða? Villi be good. What the fuck? Herri, Helgi, við erum ekki að spila í map, við erum að spila í PC. Hella? Djúið var ég til að vera Orlando, Ég myndi gefa hægra eista mitt fyrir að vera í Orlando núna. Þú ert ekki típa sem að ég fyrir mig. Ok, nú fekk ég rift og ég ætla ekki að eyða því strax. Er tilbúin að hafa?
Herðu, ég hef ekki ennþá Fuck, prófað Jesus Christ. PUBG eitthvað vel, sko. Ég hef prófað að opna hann, sko. PUBG sökkar, sko. Er það málega? Það er svo fucking núpar í honum, PUBG. Fucking núpar. Þú veist, ég hef búin að gera kannski 1000 vinn í honum, en ég er eitt honum. Þetta var svo leiðilegt, sko. Það er málega. Maður gerir bara vinn og vinn og vinn og vinn, sko. Já, ég hef ekki farið hann, sko. Mér langar ókslega mikið í Svo er líka hægt að drepa vini sína í honum. Já, það er leiðilegt. Þannig að í skot. Það er pirrandi. Svo er ekki eins og hægt að tala í game chat í honum, þannig að hann sökkar feitt. Skilið? Æ, fokk, ég var Þú búin að veist, glemma ég er kannski komið með 1000 vinn í honum, meðan í Fortnite þá er ég komið eitthvað 100 og það er solo og eitthvað 93 held ég í duo og líka 100 og það í squad. Svag. Það er svakalegt. Shit, hvað þetta er skrítið að spila Fortnite, ég er ekki búin að spila hann í mánuð. Það er rétt. Ég er ekki mann að spila Fortnite eftir 2 mánuð. Herru, hvert til ég fara? Skal kera þessa mínus hérna? Fokk. Já. Ég veit hvað hljóð þetta er alltaf. Ég veit, þetta er í backpack. Það er hann að pipaköku backpackin. Þegar ég hopp úr rútunni, Helgi, ég veit það þá ekki. kemur alltaf Hvað? Ég hopp úr rútunni og það. Ef ég myndi vinna í Epic Games, þá myndi ég eyða þessari ána fallið hvað, ég er búin að glemma Backpack. Já, backpack. Það er gæðir að fara þarna yfir. Já, ég sé það. Ég veit ekki neitt. Og þeir eru með snæper. Þeir eru með snæper. Ég droppar slurpu þarna. Hvar? Ingi, viltu að þetta slurpu? Já, takk maður. Hella! Sorry. Hefur ekki bara farið ekkert og hægt að hugsa um það. Gæti Það líka er farið svo á langt í þá. burtu og það. Ég er með rifti góð, sko. Ó já, fyrir það á það bara. Þið búinir það? Já. Jesus fucking Christ! Ég skal bara bilda. Já, það verður góður. Ég bilda það. Þið nákvæmlega aldrei, sko. Ertu með eitthvað að... Beyjum Það er okkur. bændis hérna. Bara núna. Það er bændis hérna, blátt á morsa. Hvar? Það hoppuð bara. Hérna. Þú veist, ég skildi ekki við að no-scope sniper. Ég veit ekki hvað það er. Að no-scopa er að drepa án þess að miða. Þú veist, ég er ekki með það og það er ekki... Það stendur alltaf við það no-scope sniper þegar Hvað er maður hljóðið þetta? sniper með heavy AR. Fuck, það er brá! Það fór úr. Finish. Já, ég er bara að drefa flugvélina. Má kom brá maður, fuck. Ég hef aldrei spilað leikur svo Fortnite, eða svona Fortnite er einn leikur sem ég spila sem með bregður alltaf þegar ég sé dúta. Það er gæðin að koma. Hefur einhverju jarum og... Hefur einhverju jarum og ég er hérna 18. Ok, ég Vel gert Fortnite gameplayer. Hvað er hann að skjóta? Hvað sagði?
Það er náttúrulega, ég getur einhver snart. Skjóta mig. Næ, ég getur, takk. Vel gert. Það er vel gert. Það er í hann. Ætla hann að lútið það? Já. Vel gert. En það droppa. Æ, fuck maður, hvað er að gera? Fuck, ég er ekki búinn að T-Rex. Herri, við erum enda í hringnum. Það er tjóka á, ég held að það var komin í hringur. Eigum að... Gæti farið upp á þetta fjall hérna, sko. Sjáum hvað hringurinn gerir. Ég ætla Teri alveg inni, sko. Blá pumpa. Ég hef bláa blá. Ok, 10 sek í stormin. 5 sek. Please að við séum með góðan hring. Einhver bara rifta. Yes, herri, förum við upp á... Flugvell. Veistu? Djöfull eru þetta leiðilega flugvélar, sko. Það var svona skemmtilega fyrst en þú færði rosalega í törun á mér. Heyri væp. Já. Hæ? Farðu á undan hún. Hæ, Stefán Þorunnarsson. Þá Tómasson var bara að rífaði mig. Já. Fuck það. Ég þarf meira frames. Þetta er ekki hæ. Það er gæjar. Já, ég heyri hann. Já. Viltu Benji til þess að? Ég er með rift to go, sko. Þeir eru að búrta við. Nokkaðir. Ertu með... Varstu með bandið þessu, eða? Ég er ógeðis. Ingi, viltu fá Benji til þess að? Já. Viltu það koma til þess? Nei, what the fuck? What? Gæði utan. Fuck, ég sá hann ekki. Ekki heldur. Kláraði mig. Af hverju er ég með verða lækka sem ég kemur á og svona með mig? Nei. Ó. 5 til. Þegar í fugsanum er ég með... Stefán, varst þú eitthvað að skipta skjánum með það? Hafið þið hana lent í hana íslensku skoti? Já. Mér finnst það fucking gaman sko. Ingi hefur dreft mér í dúf. Já.
Erum við að droppa í hérna? Já, já. Já, ég áróvar. Snýbílar heppinn að fá að spila aftur. Ég glemd að breyta. Skal accepta þið næst. Hi Raphael. Hi Kim Jong-un. All hail Kim Jong-un. Ég lendi svolítið í snemma. Lalalala. Bara til að vera með Frænka mín, hún var að spila Fortnite. Já. Ég var bara svona mikið aðeins og ég var að spila með henni á bara. Og þú veist, hún var eitthvað að skjóta, hún er núbi í Fortnite og þú veist, hún var eitthvað, hún sagði eitthvað, býttu aðeins ekki skjóta mig, ég er að skipta byssu. Við óvinnir sem sagt það. Var lengi að skipta byssu, eða? Já, svona klukkutíma eða eitthvað. Nope. Var hann að keyboard og mouse, eða? Nei. Já, þannig að var hann bara að leita tökkunum, bara, hvað takka og ég að nota það til að skipta byssu? Já. Er eitthvað með minis eða? Nei. Nei. En blá tómatsósa? Ha, nei. Nei. Já, jú, ég get gefið mínus, sko. Já. Og ég hef ekki sjokkun. Það eru tveir minis sem það fyrir eitthvað. Ég er bara að reyna að vinna sjokkun, sko. Kallaði mig Supreme Daddy. Hver er þetta? Það er mín helsti draumur að vita hver er Kim Jong-un. Ég held að rifta hana frá fólksum. Nei, Og... Ái. Það er minis sem það fyrir eitthvað. Það rifta hana niður. Ná, ég þarf bara sjokkun. Please sjokkun. Yes, sjokkun. fucking lélegur í þessu maður. Tjekka þess að horfa tilbaka. Já, er þetta hýparköku? Nei! Þetta er pabbi minn. Það var eitthvað mjög fyndið að það er Við bara rift hana meira. Já, og henda okkur í húsi hérna. Ó, ég er sló. Ég er ógeðslega ló. Sorry að þið fór. Hvernig? Já, dastu niður eða? Ok, ég ætla bara...
Bíða eftir mér. Er það að fara að rifta? Blessaður blísur. Ok, ég er hræddur. Hættu þið saman, Kimi. Jús. Herru, ég er með opið partí, þannig að eftir hann leika þá skiptum við teammates. Það er bara fyrst í Kimi. Mér er svo fárlega fyndið þannig að þegar hvað er það? Eyðimörkin, hvað sem þetta heitir, Paradise. Þegar það var nýkomið, þá var ég alltaf með blöðrupikk. Þegar ég var með annað blöðrupikkax, þá var ég alltaf að brjóta kaktusa. Mér er svo fyndið. Það sleppti hana. Já. Það er shotgun hérna. Fyrir Hvað einhvern það? sem er búinn að væla yfir í fókusum. Ég er alltaf að koma með shotgun. Ok. Snilli pill. Ég var í smáratúri daginn og ég fór í sleggjuna og ég sagði bara að ég væri 10 ára og þátt að ég sé 9 ára Já. og djöfull leið mér eins og ég var að detta upp í loftinu. Hvernig getur þetta? Ég er svo fucking lofthræddur sko. Ég hef aldrei prófað þetta sko. Það stóð mér þess að á sleggjunni 360. Já, ég veit ekki. Ég var til að fara í það sko. Stefán fór í þetta. Munið eftir að Stefán fór í þetta? Já, ég sá það. Var það ekki, í hvaða vloggi var það áttur? Það var Yes Challenge þarna. Já. Það öskraði Þekkan varðan sér þjóða. ekki... Já, ég öskraði ekki neitt sko. Þetta ég var bara stundur lokaði í augunum bara sko. Ef ég myndi, ég fór í eitthvað pínulítinn fallturn daginn og það leynast við yfir mig. Ég er ógíslega loftræddur sko. Já, frændi minn, ég var með honum og hann var endalaust að segja nei, ég ætla ekki að vera í sleggjuna og svo sagði ég ok, þá fer ég í sleggjuna og ef ég fer, þá fer þú og þá sagði hann, ok, ég skal fara með þér og þá fór ég og ég var ógeðslega hræddur, svo kom hann þegar hann búinn förum aftur ég sagði bara nei. Já, ég myndi aldrei gera það. Það er að fara í Lonely eða? Já. Tröppur og gamall að... Tröppur og gamall. Það er shield hérna Ég er fyrir... bara að taka 360 sko. Það er hérna... Sveppir fyrir hérna. 360 Þegar yngri bróðir minn var 5 ára þá vorum við eitthvað í smáratífuli og mamma hann var eitthvað að skoða sleggjuna svo sagði hann, má ég fyrir sleggjuna? Hann var 5 ára. Og fór einn sleggjuna? Nei. Maður þarf að vera 10 ára. Maður þarf að vera 10 ára. Þá er ég eitthvað 7 ára og kallinn var bara með eitthvað, já, leta við hliðina á mér og sagði bara, já, þú mátt fyrir sleggjuna. Ég var 9 ára, sko, ég er nýbúinn að vera í hana. Vel gert. Ég hélt bara að ég var að fara að detta niður ef ég myndi sleppa, sko. Maður fór líka svo hratt, sko. Vinur mér festist á hólfuslegginu, alveg einu sinni. Hvað er það? Festist? Sleggjan eitthvað, hún festist og hann festist á hólfi. Það var í fucking martröð. Það var flugvélina, ég veit, og hann var í eitthvað, og það var í svona cirka klukkutíma að laga, og cirka. Hvað lag er þetta? Hvað lag er þetta? Lag sem að ég myndi drepa mig, Jesus Christ, drepa mig ef að ég væri með það í afmælinu mínu. Þarna, ég var í flugvél eða? Já. Men. Holy shit. Og það er strókað stormur. Mér finnst það pirrandi þegar
maður er búinn að vera ekki sjá neitt út af, sko. Þá finnst mér ég vera algjör kampari, sko. Veistu, Já, ég svona líka. óþægilegt. Ekki plán, nei, Jesus Christ. Hvað tægir eru þið í battlepassunum? Ég er í 40 og hvað. Eða ég sé 40, 47 eða 48 eða. Ég er ekki með battlepassið. Þú reddið þessu. What the fuck? Ég bara headshota alla og svo presti skall, það er bara þannig. Ok. What the fuck? Síðan hvernig, já, drugstore. Það er margir, já, 22. Var ég lonely, eða? Ég ætla að material hérna, sko. Já, góður. Tjókar það. Fyrsta leikinn sem ég spilaði Fortnite, þá nokkaðist ég og ég var ógeðslega glaður út að ég nokkaðist því að ég hélt að ég hafi unnið leikinn. Svo sagði ammo-boxi, ég bara, oh fuck, sjáðu þetta er græn kista! Já, góðu tímandi maður, þegar maður var... Og þegar ég byrjaði í Season 2 þá var ég bara heimi og frænda mér að spila og þegar ég fekk fyrsta kill ég bara, Daniel, ég fekk 1 kill. Og það, what? Ég hef aldrei gert þetta áður. Skjóta einhverju rakett upp í loftið. Site 2, það stendur hérna Site 2. Þannig ég braut bara skildi. Það eru blá tómasósa, eða snífil. Það er... Hvað? Það eru... Shields hérna. Já. Það er ekki. Það er enginn hérna. Nei, þess vegna finnst mér ég vera kampari. Ok, ég held að þetta verið gæir að setja tröpp maður. Nei, just me. Akkur fokkum er bara kajak upp í loftið. Það eru, Mér er svo fárlegt, stundum er bara byssur. Fortnite er svo skrítin heimur finnst mér því að þetta er náttúrulega bara leikur en eins og Er það búið að byggja hérna í vestur? Það er boltina, það er bolt. Og þú ert með. Ég er með epic bolt og ef einhver vill bláan bolt þá er hann inni. Hvar? Ég er með. Það er þarna inni. Hver er að tala? ég snæpa hann. Ég er snillibill. Það er byggsun sem... Tók eitthvað boltinn eða? Ég er svo pirrandi. Já, það er samt hunting þann inni. Það eru gærina í vestur Þegar ég er að koma. að fæta sko. Já. Ó. Já, ég ætla bara að snæpa þá sko. Það veit ég sé það ekki sko. Ég heyri í þeim sko. Já, ég sé það. Új. Æ, fuck, stormurinn, shit hvað þetta er pirrandi. Hann læðist upp á. Új.
Fyrsta lúk. Þeir fóru örugglega, sko. Nei, hvað er að gera? Fuck maður, Ég datt niður. Þeir eru hann ennþá. Ég sé þetta út á sko. Hvar? Hann er hann að uppi sko, hann er kamp. Nei, Jesus Christ, hvað er það tæft maður? Svo er ekki þegar það er svona tæft að ég heita. Það er líka. Við erum góðið með storminn sko, en við sýnum bara. Sætt, þetta er tæft. Oi. Yes, Logan. Já, við það. Þurfum við ekki að ressa þá til að... Æ, fuck. Æ, fuck maður. Það geta farið í línunni. Wow. Fucking. Æ, fucking. Það er þetta fyrir glugana. Nóka. Nú ressum við á sko. Þetta eru bara við á móti. Æ, fucking stormurinn maður. Það var í fastur eða? Ég veit að... Sáu þetta? Af hverju var ég í fastur hún? Þeir eru lóð sko. Þetta eru 6 á móti 6. Nei, 3 á móti 3. Þeir eru lóð sko. Bíðum bara hérna, þeir þurfa að koma á okkur. Það er hringnum. Þannig að bíðum bara hérna. Ef að ég mætti velja eitthvað hack til að vera með, hvað myndi ég hakka? Aimbot. Ég myndi líka hakka input því að ég er svo fucking óhittinn. Hann hitti mig eitt sko. Æ, sorry. Æ, fucking. Rasha. Jesus Christ. Nokka eitt. Nei! Fucking. Kom að sjá. What the? Æ, fuck. Nei, hérna! Fuck. Æ, fucking. Spamma. Þú getur þetta. Neða. Æ, fuck. Kom að sjá. Þetta eru 2 dúdvextrar, þeir náðu þeim. Fucking. Kemur. Þeir voru 2, maður. Shit. Já, þeir. Næstu þig. Já. Herru, kemur, takk fyrir leikina stráðar. Já. Herru, hver er lögur á með? Þess að þér, þú... Við erum að fá okkur að nýja inn. Já, blessir. Jæja, gott fólk. Jæja. Já, ég á afmæli í dag. Til aðeins ekki vammalið maður. Til hamingju. Takk. Á, ég láta netta þess að skinna á. Já, Þetta er fallegt. þetta er hella. Þetta er ógeðslega fyndið skinn.
sjá þig. Þetta er ekki að gera dans. Ekki þetta. Sjóðum þetta. Þetta. Ok. Heldur svona. Ó, gera hann samt tíma. Fyrir mér þarna. Það er óvísið. Nei, það er þessi. Er eitthvað OG hérna? Nei, mér. Hvað var þetta OG? Þetta var OG, líka ekki. Kannski rétt, já. Alva. Gera alltaf dansa mína. Hvernig fær maður að teka það alveg? Það er challenge svona... Ég man ekki alveg... Hvað þennan dans? Já, er það í Fortnite eins og Fortnite, svo? Já. Já. Það er... Það er... Þetta var... Þú ert að gera damage á kalla. Já. Já, mismunandi vopnum. Svo gerir þetta áhóp. Gera svona og svo kemur strax hingað. Tveir leikir með hvaða liðið er það? Maður. Svona. Hlaupa hringi kringum dýrar. Herri, Jesús. Hvað er í gangi? Veistu, ég veit ekki alveg hvað er í gangi, sko. Ingi, veist hvað er góð hugmynd? Við fyrir bara 16 í creative og gerum eitthvað í creative. Allir bara saman. Your game version is out of signs. Your party is problem continue to... Við erum að restarta Fortnite. Er einhver að spila í Kína-servernum, eða? Nei, ég er í Europe. Já, ég er í Europe líka. Jesús. Það er líka þessi bara skipta skinn. Það var svo... Þeir eru jólasveinarnir.
Við PlayStation stafurinn eitthvað down eða? Nei, það er Game Versions outside. Það stund bara, ef þetta heldur áfram að gera þá þurfum við að resetta Fortnite. Það ætla að resetta Fortnite. Má sjá. Allar þetta resetta? Gabbi King, Rótarinn og Kári Steinn. Má sjá. Má sjá. Er ekki að giveaway? Nei. Má sjá. Yes sir. Baby, ég vissi alveg af þig hér. Nei. Nei. Gabriel Tristan Blescher. Club Penguin. Gurgulug Böllstubögu. Ok, má sjá. Herru, Stefán er í Suður Afríku. Herru, hverju voru með að spila á hann? Má sjá. Ég þarf að finna út hvað nöfn voru hérna, má sjá. Hverju voru með mér á hann? Gabbi King 2005, má sjá, Gabbi King, hvað er þetta? Ok, Rótarinn. Rótarinn, invite to party. Kári Steinn 11. Kári Steinn 11. Blescher, ég er að invite okkur aftur. Kári Steinn 11. Ok. Hvað er Gabbi King hérna? Er hann góður aftur hérna? Já, hérna er hann. Ok. Sælir. Gunnar, þú hérna... Blesser. Gunnar, þú gefur næsta leik. Tökum Scrims. Erum við í foodfight eða? Já, Erum við í... Þeir eru ekki verið squats. Já. Við erum við squats. Ég veit ekki okkur hitt kom. Stórri tík. Já, ég vil með þetta tíma. Hann að kjöfa. Held að hann bara. Ingi, Já, hann að kjöfa. Ingi, ég vil útskipta að af hverju næst allir sem spila með ykkur eru 9 ára krakkar á PlayStation. Hvað segir þið? Við erum að gjöra. Ég heyrði ekki hvað hann sagði. Ég veit. Hvað segir þið? Hvað sagðir? Ég heyrði ekki hvað hann sagðir. Hérna, af hverju eru næst allir sem spila með ykkur 9 ára krakkar á PlayStation? Það er góð Ég er spurning. ekki niður og ég var að vera 13 í dag. Það er afmæli í dag. Já. Ef hún er vinni með okkur núna í afmælinu þá hérna það fara að kippa Mountain Dew. Hvað segir þið? Það fara að kippa Mountain Dew eða vinna með okkur núna. Góð dýr. Er það? Já, og Mountain Það Dew er góð dýl. Já. Já, Ok, dyrla okkur, lendum það á eitthvað safe. Lendum hérna. Lazy. Nei, lendum á Lazy, já. Nei, ekki lazy. Jú, það er geggjaði staðir. Ok, lendum lazy. Ekki vera hræddur.
Það kemur að rætt. Þetta er læg, sko. Ég var að fá 300 wins í gæð, sko. Þú verður að vera með 5 Sjáðu kills, þetta sko. Ævar Kára maður. Það er skot og vinnir þá. Já. Og niður, sko. Hvað? Eru 2 leikir með hverju tími eða? Hvað segirðu? Það er 2 leikir með 2 tíma. Hver er að söpa? Hvað eru margir leikir með hverju tími? Ó, yes, sko. Það ég sé það. Herru, fuck. Þetta. Sælir. Það er gæjar á flugvél. Sælir. Já, blessaður. Hvernig fóru þið bara beint á flugvél? Ég svo mikið döður. Það er gæjar nekla á mig með flugvél. Ég fór á flugvélina. Treff þá. Nei! Ég náði næstu Ég að drefa. Ég lendi á flugvélina. Ég er döður sko. Ég lendi á flugvélina en hann hoppaði þá út. En hann fór í en gós. Engi, ég er með hér. Já, ég er líka hérna. Góðan daginn. Það er kista hérna. Já, Það er hérna. það var mitt hús. Stótting. Filmen är mer safe. Folk kan använda dynamite för... Róa, Kolla. Ég er bara með snæper og eitthvað, þú veist, burst, kæfta þig. Har du markerna? það er kannski grenade. Heter väl lite sjö. Þetta var einn gæi. En það er ekki sem með tíminn hans. Komi, hann er hrættur. Nei! Dokkan. Shit. Þetta grínast. Folkarna. What? Finnis hann. Það er einhverjum að snippa mig. Það er annar. Er hann ekkert að reyna að fá kill? Þannig Ég þarf heal sko, ég ógæstalóg. Það er hérna... Bandos. Já, ég meina að nota bench núna. RIP þú. Hefur ekki sjokkuna má, og ég er á má. Þannig er. Ég skal splitta ég á mánu. Flugvélina. Æ, shit maður. Það er ég á mánu. Er þið búin að klára hérna? Er þið búin að klára Lazy? Já, ég Hvað er ég á má? Viltu fá það? Það er hér, sem er. Ég er búin. Hvað er þið eiginlega með mörg vins eiginlega? Ég er með 303 held ég. Það gæti verið... Ég var 4 wins í gerð held ég. Það eru örugglega fleiri gæjar hérna. Ég get ekki trúið öðru. Ef þetta var bad teammate sko. Ef þetta, kannski voru þetta bara tryharder sko. Ég skal lóta þetta. Okkur virkar ekki að brjóta þess að hérna stóla. Hvað stóla? Ég ætla að reyna að fá þetta mann Ó, heavy shotgun. Svo ég ætla að... Ó, ég fekk check úr chestinni. Það er Má ég mæna blá það? pump á mér. Nei, ég er að nota það. það? Það er blá pump hérna, hjá mér. Ó, sjáum mig, sérðu þetta? Það er annað bótt action hérna. Já, ég er með heavy sko. Ég teka... Markera það bara, hvað það er. Hvað, bótt actioni? Já. Ég get bara komið með tölinn sko. Hérna, já þú þannig. Sér það er hérna fyrir utanhundið. Það ætti að sjást frekar auðvitað. Ég ætla að... Já, ég er Leikurinn bara bara að elskar, brjóta. maður gefur bara big shield allt. Ég ætla að fara svo hérna á gríshósi og fá þessi kistur hérna og það er stundum spannst kistur okkur, þetta er. Já, hann er Það gæti verið nákvæmlega núll. það sem markarinn minn er að ætti verið allan þar. Það er ekki, Ok. veistu Ná, hvernig er að brotarinn, leita? hvað það er? Við erum að fyrir flugvél sko. Það er flugvél hérna. Byggja mig svo upp. Já, pikkaði mig líka bara upp.
Ég ætla að mæna hún er tilbúin. Við erum bara að safna með, sko. Já, ég vil líka. En þurftur á ekki að fara að sækja í kippin ef þú vinnur? Jú, ég var kippið í vinn. Og Monty ból. Við skulum ekki... Og líka Monty ból, já. Það er ekki pressaður. Nei, Ég var ekki Strákar, spilum þetta safe, spilum defense. Spilum defense. Já. Við erum að fá þetta að vinna um í 59. Herru, Gunni miðinu spila næst með okkur saman. Hann tekur næsta leik. Herri, ef þið finnir dígul, má ég fá? Ef finnir dígul. Já. Veitið einhverja SMG? Já, ég er með SMG. Ég þarf Viltu SMG, sko. Anna boltina. Ég ætla að nota SMG-ina. Ég ætla aðeins fara að þræða þetta á þessu. ég er með öllum og bolt, sko. Það er bara. Hann á ammali og ef við vinnum þá fer hann Matti djúpból og Matti kittir. Við komum hérna í... Let's go. Komum hérna. Þú veist, okkur sé ekki. Ok, hvað er klukkan? Hvað er klukkan Það mikið? ná mér í vatn. Ok, klukkan... Ég vona að klukkan er ekki alveg 5:30 og það ég er að fara í bíó þá. Nei, hún er bara 3. Hún er 3:30. Ok, hann er bara 3. 3:30, ok, gott. Hvað mynd er þetta að fara á? Bumblebee. Úr velskjöldum minni og... Fólki... Herri, ég ætla að ná í aðrar flugvél. Ég langar ekki að fá dansflugvél. Ok, ég ætla að fljúa til þín. Ljúa. Já, ég er að flugvél. Koma. Hérna. Á hver ertu þið eru? Ey. Eller heyrði þið öðrum? Nei, ég veit ekki. Þið er annað, ok. Ég er önnur flugvél eða? Já, hérna. Allir... Nei, ég er þetta aldrei Jú, það er vant önnur flugvél. Taka... Nei. Þau erum allir í sama flugvél. Ok, kom inn. Það er góð Á ég pæling, að keyra eða? Nei, ég keyri bara. Af hverju allir í sama flugvél? Því það er gott. Veistu, Sjáðu það er saman. glitchið! Sjáðu glitchið! Hvað er að... Þú ert að fljúa, sko. Þú ert að fljúa. Sérðu þetta á skjónu þínum? Hringurinn, ok. Sérðu þetta á skjónu þínum? Það er gæjar eitt að mæta. Þetta var ekki glitch. Ok, beilum á. Nei, ekki já, beilum. Við erum bara að reyna að snæpa. Ég get ekki að snæpa þessu. Ég snæpa í gæja í flugvél. Ef ég hoppa, ég get mæta það. Ah, my god. Yo, ég er bara einn, nei, tjók. Ég er bara alltaf að skipta sæti. Nei, ég gæi hérna. Ef við að fara úr flugvélinni. Já, förum úr flugvélinni. Ég er farin úr flugvélinni. Hún springur og hann tekur 50 damage af ykkur. Já. Já, ég sóti nokkrar. Það er margir hérna alltaf, sko. Já, hann er á flugvél. Það er nokkuð, það er svo mikið fyrir. Skæjar er bara að spamma á okkur. Það er mig. Ég tók 86 á hann. Það er gæjar að skjóta mig. Hvað er að gera hérna? Það er aðeins bara chilla. Hvað ertu? Holy shit, ég er endalaust að fylgja sko. Þú er svona leiður að sem helst flugur. Það er gæja að grafta Beila á þetta fætt, sko. Beila á það. Já, ok. Það er
Þetta var bara... Stopp! Ó, ég náðu. Svo ekki strákar en ég ætla að reyna að fá þetta win. Róaði, þú steiti Engin hættur og þú Mountain Dew óttan fyrir þig. Nei. 50 Jöp. Hann var eitthvað að kappa það. Og ekkert eitthvað lonely. Fáðu annan leika, eða bara einn leikur það. Ó nei. Pappi mín kom bara til að hjálpa mér. Let's go. Hva? Ég við bara. Brynjar Óli, ertu Þeir eru að að bæta. Ég við bara aðeins. Þetta er góðu gæja sko. Hann var að gera allt til að kappa. Hann gera allt til að fá þetta, þessa kippu. Já. Það meiri svo að sleppa 10 og það geta 6. Pappi, ég veit að það eru vinnir, Oh valið. my god! Hvernig? Gæi gróan. Nei, ég er á mér. Þessi gæi... Hann fekk 2 kill. Oh! Shit! Nei! Nei! Þetta var Þetta var síðasta gæin í ógeðslegt. liðinu. Ó, fæ ég chance? Engi. Hæ. Það er ég ætla að hleypa hérna Gunnari með. Þetta er nálægt. Hvað er það? Gunnar í miðinni. Hann er online. Hann er Hver? í leik. Hver fær ekki að spila? Ég ætla að lífa partíið, innvæta honum og svo hef ég opið partíið með honum. Þannig að þau vera Ok. fyrst ekki fyrst tvær. Gunsi, Gunnar, hérna þetta. Við búkalla. Sælir. Já, blessa Gunnar, gaman að heyra þér. Já, menn það þú segir það. Já, ok. Já, sælir. Elvar, þú voru að hætta að fara að biðja fólk um að söppa, já. Ég er ekki alveg að tengja þetta skinn, sko. Já. Er þetta? Það er þetta. Hlusta þið í Aron Khan-lagi, eða? Brynjar Óli, ertu búinn að... Æ, fuck man. Já, sæll. Ég ætti að accepta öllu við það bara. Nei, æ, fuck man. Tjúli, meita þér. Hvað er ég að pæla? Ég var að tjóka þetta. Þarna. Tjóðlega er búin að lillur að accepta mér. Já. Ok, ég er búinn að accepta til þeim. Og public.
Apply. Jæja, fyrstu kemur fyrstu fær, það er bara hannig. Brynjar Óli, þú getur... Þetta er ekki mér að kenna. Maður sé að sést þetta hérna. Ég langar að sína ykkur Spotify en Stefáns. Þetta er mjög fyndið sko. Maður sé að... Þetta er hérna. Tjekki, hann er með playlista sem hann bjóð til sem heitir Jólalög sem ég fíla. Og það eru bara 3 lög á honum. Það er mjög fyndið. Þannig að þá sjáum við hvað jólalög Stefán er að fíla. Það eru 3 jólalög. Hvað, heyri ég ekkert í neinum með það? Tjóðis struglega þetta. Tjóðis struglega þetta. Waste that on. Æ, ég fokka fyrir þetta maður. Þetta var nýja lega Aron Carr. Það er bara að heyra. Fyrst það. Við veitum Stefán að horfa. Stefán, hvað er að spila? Við veitum við hefur ekkert annað að gera. Ég náði 250 á hann, sko. Akkur er ég bara 100 á hann. Tjekkari. Nei, ég nenni ekki að hafa þetta svo, það er svo leiðilega. Joke. Ég átti mig ekkert á eitthvað klukkan er. Okkur heyri ég ennþá. Ok, wow, hvað langt sinni ég fengi lunchball. Stefán, erum við að fara að chilla í kvöld eða? Þó að fanturinn hann Gunnar komist ekki. Nei, hann... Fancy. Þú ert pyrrandi að heyri ekki neitt maður. Ok, þarna win-win. Win-win. Þarna heyri þið... Nennir að dansa... Ok, þú voru hægt að dansa. Ok, kasta í mig ef að þið náðu allar að tala um hvern annan en ekki mig. Win-win. Heyri þið allir í mér og hver öðrum eða? Það vil ekki tala um. Heyri þið allir í hver öðrum eða? Ok, þið heyri allir í hver öðrum. Tjúvillin. Dips á þessa byssu.
Herðu. Ég var snöggur að þessu, hvað er það? Býtu, síðan hvernig þú bókast þarna. Kunst P nú. Herru, win-win. Hérna, win-win. Win-win, hérna. Win-win, hvað er niður? Win-win. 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 Gjör svo vel. Gunnar, já. Og Gunnar, hvað er líka? Gunnar. Gunnar, ég með bygghanda þér. Klika rússi. Gunnar. Gunnar! Gunnar! Þetta er hann fokkin undan maður. Taktu þetta. Gunnar! Er hann að grínast þig? Taktu þetta! Fucking... Má sjá. Mér vantar hérna skot í eigar. Áttu eigar skot, Gunnar? Gunnar? Skot í eigar? Jésús! Það er þessi eini sem búin að óverdósa mandarinum með það. Það görur það. Tók hann. Það fyrir að stela öllu svo fokkin út í það. Já, blísir.
Ok, what? Þetta er sjúkt. Getur þú carryð eitthvað hérna? Og ég er með 2 portafort, Gunnar, ég er með 2 portafort. Þú voru að blokka þig fyrir að tala? Alli, hvenær? Ég veit ekki bara, við erum að restarta Fortnite bara, ég veit ekki. Ég veit ekki hvað Gunnar er, hvað er Gunnar hérna? Það heyrist ekkert. Í chatinu, já, þú hefur það verið, ef þú hefur verið að segja eitthvað dónalegt eða eitthvað slegis, þá er alltaf tekið út. Pakki. Ég er að koma, chillaðu. Hvað? Það er ekkert það sem langar í. Idiot. Google eyðir sjálfkrafa messageinu í Kári Sveinn. Nei, Kári Garðars. Ég er að koma með þér. Ég sé engan. Hvar er þér? Ég er svo dauður. Fatt ekki, ég var náttúrulega með Gunnar, drafstu það? Dankeschön. Herra, því að ég veit ekki af hverju heyrst ekki Gunnari. Við þurfum bara að endur þessa Fortnite. Er eitthvað gott loot á þetta eða? Fuck maður. Já. They're killing it. Það væri frekar ég er Dr. Loop og hann ninja sko. En ég tekur sig. Það er fullt að lúti hana. Gunnar, heyrið þú í mér eða?
Hver bak okkur? Hver bak okkur? Fuck maður. Hver dæs? Herru, fuck storminn. Ég er með rift líka Gunnar. Gunnar, ég er með hérna... Ó, shit, það er ekki hérna. Fóstu bara? Ok. Vís. Þetta er live. Ég er live maður. Ó, já. Alltaf 50. Já. Bara eins lengi við nennum sko. Já. Æ. Já, færlega. Frá 458. Ice cold. Nej. Gud, det er fucking tæft, mand. Please, það heyrist núna Gunnar. Gunnar, heyri mér? Já, þá bara. Hæ? Ég er að endur þessa. Já, what the fuck? Hvernig dóstu? Ég bara slingaði í það, ég hef kannski ekki hægt að gera það. Ég var eitthvað rössa 2. Varstu að því hún náður ekki að rífa af mig? Nei, þeir voru að koma, sko. Já. Þeir voru fyrir ofan okkur, sko. En ég þurfti að fara, annars hefði bara skotið í mig. Má sjá. Please, það heyrist núna maður. Fuck. Hvað segirðu? Ég sagði, please, það heyrist núna. Já, fólki til þetta ekki í tala. Æ, ég fann ekki það. Erstu Stefán á því það? Nei. Hann var inn á til mér. Já, það er hann sko. Hann er örugglega bróður hans eða eitthvað. Led. Blessaður, jess. Það heyrist ekki, sko. Ég heyri þér sko. Ó, ég misti síðustu. Gunnar. Ó, hann er svo rugglaður. Heyrið þið í mig strákar eða? Led.
Halló, heyrðu í mér? Hei, byrju, hérna heyri ég held ég. Nei, gauður, hvað er þetta skella á mig? Hættu, ég nenni ekki að tala. Gauður, Ingi, ég bjargaði sko líka því að hingaðin var að fokka þér upp. Ég náði að drepa hann. Og svo kom ég, þetta hefur verið gegn og Þetta var fáralegt sko. Einn eða eitthvað. Ég er bara að fá mér mandarínu. Gauður, hann er í síma. Já. Koppi Kongur líka alltaf í síma. Nei, held ekki. Er hann ekki iPad eða? Já, hlýtur að vera. Ertu í iPad einar? Hann getur Sko, ég vissi það. getur það. Einar, tekinn. Hvað er henni upp? Einar, kontu, þetta er húkslega gaman. Þið góður í iPad eða? Já. Herðu, ég var að spila eins og sem var að reyna að vinna þetta. Já. Voru ekki að því að hann? Já, þú veist, ekki alveg. Við varum eitthvað að fljú út um alltaf. Fljúa, það er OP sko. Já, Er ég eina sem hoppaði eða? Já, ég var að hoppa líka. Nei. Hvert er að fara? Ég ætlaði hérna Paradise. Já, þá. Já. Herðu, það má streamstæpa, Viktor, ef þú nærði því, sko. Bara... Já, það má það. Ég er alveg saman, skilur. Ég get ekki gert með því. Ég segir að fá alla inn í leik og eftir. Já, bara hérna. Og ég er bara skelvilega vissu sko. Nei! Ég er að koma! Hansa pabbi! 2023. Ég sé hvað er það. Headshot! Ég er þess hjálp. Nei, ég er ekki hægt, maður. Var ég einn? Nei, ég var að koma til... Mikið það. Já, það var. Það er svolítið ekki hægt að streamsnappa nema að séu allir í sama... Já, reyndar. Það er ekki sjens að streamsnappa núna, þau erum líka í iPad. Ja, við erum bara í, mixed. Þannig að, þú veist. Svo leikir það. Ég fyrir gráa takk og scoped assault. Ég fekk bláa pump. Ég vil bláa pump, það er svo gott. Það hefur verið sjöggut. Ég meina, ég hef ekkert sagt nei við því. Ekki? Þú komst með jólinn til mér. Ef ég gerir eitthvað að mér veistu alltaf að því á undan mér. Útiloka allt við erum farnir að leita alumstað þér. Útiloka allt við erum farnir að leita alumstað. Okkur dansar hratt og hægt og þín á mér alltaf væri. Væ. Strákar er frá Íslandi. Fárlega gaman. Day Nightfall. Erum við að tala um hvað? Paradise? Nei, Pleasant. Lucky. Ok. Gilja. Plus.
Jú, Gunnar. Happy. Nei, Gunnar. Það komið tímum til að þú róaðist niður. Það er aldrei Lucky í Lucky. Jú. Kári, já maður. Hvað segir Kári á maskínan? Car machine. Það datt einhver strax. Það er svo. Djöfusinn sjálfur. Það eru gjafir undir jólatrénu. Ég kom pakka. Ja. Ok, Já. viltu nýju sjokkuna gullita? Ég skal. Já. Það er yfir mínis og hérna Fáka datt út mér hvað þetta heitir maður, er ég að grínast já. Það er heimskur. Lög. Ísaklói eða Einar, hver er, já? Jag skal. Veitu, ekki taka þetta, ekki taka þetta. Ó, wow, nei, úps. Takk. Já, þetta eitt svona. Ok. Hérna. Æ, fokk maður. Hvað? Já, með big screen. Nei, það er sko. Þetta er alltaf svona, já, maður ekki gleyma þið, svo fucking gleymi ég alltaf. Hæ? Strákar, fyrir mig hringin. Ó, shit. Þannig að... Það er að letsa það. Please, talaðu. Já, Kári. Takk hérna fyrir að benda mér á það maður. Svo þau gleyma sér. Er eitthvað að carrya minis eða? Ég Big. Ingi, ertu með þörmúl á sóttrahús? Hvað sér þau? Ertu með þörmúl á sóttrahús? Hvað er það? Það komið. Nei, ok, þú ert ekki með hann. Með eitthvað? Thermal scope, það er það sem sér svona gull. Já, ég er með það sko. Ég er ekki með, ekki rifle, ég er með... Ég segi finnur flugvél. Ég er með thermal scope, assault rifle, já, joke, sorry. Sævar, ég hlakka til. Hann ætlar að streamsnæpa í næsta leik.
preppa. Þetta blöðurinn af við allar að koma. Viltu? Gunnar, brjálæður. Tattan af, tattan af. Já. Takk til að vera með mér. Dansaði. Takk til helvítis blöðurinn af til að koma með mér. Ætlum að fara að finna flugvélar. Það er annar þörvalskóp hérna. Nei, má ég taka hann? Já, hvað tenga? Það ekki að gera þetta. Ég fann flugvél. Ó, það er einhver í henni. Púla. Herru, Einar, við þurfum að fara að koma okkur til þér, sko. Já. Við erum að koma. Kapteit Gunnar on the way. Þú ætla ekki að taka rift, eða? Nei, það. Inge. Já. Ég er komin. Hvað er? Einar, hvað Já, er? ég er að koma. Ég er að koma. Ég bara, næ, hóta alveg. Ljótur. Fljótur. Já. Just got gnome. Hvað er það? Erum við klárt skinn fyrir mig? Sævar, ég er fucking til í það. Hver keyrir? Flýgur minnar. Það eru flugulanda. Flugulanda. Hann var báður. Hvar er hann? Hérna, betur með hann. Jæja, fucker! Já, ekki það. Er þetta flugulinn mín? Hérna hjá mér. Hjá mér. Ah, já, hérna. Þetta er gæði í étin. Á okkur shotgun skotum að vera. Hvað hef ég með medkitið? Ísak tekur medkiti. Það er engin annar að halda, sko. Það var eitthvað skot. Hvert var flugulinn? Og þau gafna yfir á hóndum eitthvað, lettu það. Það gæði E. Ha, hvert fór hún? Það er hann upp ykkur þar. Enna. Hvar? Hanna. Ná, hvað? Það sem þú pingaði? Sér hann, Ísak? Ég sé hann. Það lendist þar enna. Það er bara ekki búinn að taka hana. Ég tók aðeins flugulni. Það er þetta. Boys, við þurfum að fara, sko. Hvað myndi mín? Já. Er eitthvað með shotgun skotum að mér að? Það gæði hérna. Já, ég kalli minn.
góðan eða? Nei. Rocket. Ég er með brandið til það. Nei, hvað er knipa? Dritti á hann bara. Er þetta bara óvinnir? Ingi hérna fyrir aftan! Ingi ekki skil mig eftir! Ég dey! Ég er með rift! Come on! Það er rift hérna og það er gæi... Fuck maður, ég deyr. Ég er gæi hana. What? Ég held þetta að vera þitt, sko. Anskotin maður. Ég þekki nokkra strákar sem elskar að vera að drapa. Já, ég fekk elli. Take it out. Ég er svona gay. Þetta er jánar. Líka einhvern bakboka. Segir mér mistletoe. Það er ekki að joina það? Nei, ég er með private, já, sorry. Við erum 1, 2 Ég með take it out. Ég og Gunnar með saman tíma. Ég með take that out. Tjók. Já, við erum alltaf saman tíma. Back. Hvað gott lag gangi. Heyrðu, herra bara að púla upp á tveimur. Heyrðu, herra... Það er ekki að fara að ákvæða að sjá það. Sjá hvort ég hafði millu á þann, já maður. Ingi, dansaði svona endalausum dans áður en þú ferð inn í lobbyið. Hvað meinarðu? Bara svona dans sem hættir aldrei. Já. Þá glitsa skalliðin þegar þú ert að fljúga. Það dansaði ennþá. Ég var að dansa núna. Lazy. Já. Já, ok. Ingi, hóra að kalla minn þegar eftir græta. What? Er ég að því, eða? Já. Hvernig gerist þetta? Er ég að dansa? Maður sér þetta samt ekki sjálf. Sér þú mig? Tjekka mig, horfa mig. Já, þú dansa. Þú ert í ykkur ruggli, sko. Þú séð henni bara eins og eitthvað, ég veit ekki hvað. Þetta er ekki, eða? Já. Ha? Ég er búinn að loka. Nei, ertu inni eða úti? Inni. Nei! Æ, come on. Þetta var glitch. Þeir eru þrír nokk.
Þetta annað lið, sko. Akkur ekki skot hérna? Klára. Hann lífaði bara. Það gæði hérna. Hann kvistaði minni. Nei. Þetta er hann, ég er að tjöka. Ísakar hvað var hann? Engin með eitthvað annað en þetta. Ég veit ekki. Aldrei Gunnar, það komst ekki svona inn, sko. Ég tími ekki Ingi. Ísak. Nei, láttu Einar fá þetta. Það er Einar, það er bandið þarna. Hanna hvað? Það er bandið þarna. Já. Látt hann fá. Hvað ég gera? Einar kontið. Fuck! Einar, Gunnar er með tjögg fyrir þig. Tjögg Vildi að sæðist ekki hvað maður með. Það er grænt og það hörminn. Það er ekki í takk. Hvað þýr F í var mál? Þeina eitthvað. Akkur myndir segja bara F í chat. Respect. F for respect. Okkur var ekki R fyrir respect. Já, það er sem við leikjum. Þetta F, respect. Ég var sama. Flugulnum. Vinstri. Ég er eitthvað... Já, hvað það að segja það? Ég er eitthvað flugvél að það. Ég vel. Úps. Vera það. Já. Pottið einhverju hérna í stæði. Hvað er það? Hann skust tók í land. Come on, ekki svona lengi niður maður.
þessu shotgun, come on. Yes. Hún er að sláta. What the Hann fuck? var að fara að rocka þetta. Nei, hann rockaði það sjálf á sig, ekki? Nei, ég náði. Nei. Það er fullt af út í hennar. Það er flugvél mín. Guys, byggið eitthvað upp, ég er að koma á flugvél. Ég nenni ekki að bíða. Farið upp. Já, ok, þeir eru upp kannski. Ísak. Já. Nei, ok, ég er ekki inn í storminn. Geira. Á, hvað ég lagga maður, er þetta eitthvað grín? Ég lagga líka þegar Eru það Hvað þið? Tjekka þetta! Ætti ekki að grínast eða? Já, hvað getur það hella, Gunnar? Ísak, hjálp! Þetta var hella, Gunnar. Hann ældi á mig, sko. Einar! Fari bak! Hvað er ekki? Ó, gaur, ég var svo nátt í að koma upp í flugvélina. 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 Skellur. Segðu mér sem þú sýnir mig. Do it game. Herru, stráð, takk fyrir leikina maður. Til heyra, þetta sem ástu fíla. Jó, eitthvað bein. Ég er að koma, nei, ég er að keyra. Garðinu. Skrýtu hvernig spáði saman klubin. Cowboys lifa ekki þannig. Hringdi í Ard og ég er að ná í pokan út á landi. Sinna mér, sinna sínu þeim. Hörkuð helgin, ég tók miðlu heim. Ég er down ef þú ert game. Svo segðu mér að sem ég heyra. La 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 li, la la lu, la la. Ingi, dansa, dansa! Dance, dance, baby! Já. Kolbeinn. Kolbeinn, ertu enn að passa? Ingi er að ræða. Nei. Business. Það var í gær. Hann er bara inn í herbygginu. Þú veist, þetta er fyrsti leikurinn í dag, svo ég mætti ekki vera svo besti. Ingi mjútaði mig ekki. Er ég að dansa? Linur. Já. Ég er líka svona.
Rekkir þetta eins og sé ekki mikið vindur og sé að toga þið áfram. Eitt styrkir slörp og svona. Oh, jeez. Voru við einu? Ég sá einhvern kringum sko. Ég sökk öruglega í Nintendo. Nintendo? Ég að spila í opninu með maður. Ó, ég heyri ykkur. Já, ég verður líka Oh my god, pappa. Oh shit, helvets flugvélar í leiknum maður, ég kom nóga þeim. Flugvélarnar? Já. Þeir geta bara spamma eins og ég veit ekki hvað. Hvað er það? Það er ein flugvél hérna mér. Það svæði. Nei, það er svo hræðilegt. Það er gaur hérna á fótboltaðum. Þú gæst í, ég sá alltaf að lenda. Djöfull það vantar, ég náði hellinga lífa að tveim. Ok, þetta er núbar. Ok, þetta voru núbar. Nei, þú rífa hann. Já. Hvað sé? Já. Ó, 56, hann er fucking low. Kolvi, Já. ertu búinn að taka eftir hundinum? Já, áfram. Come on, sko, hann er fucking low. Herri, ég komin aftur svo, heyrðið mér það? Kóngurinn er mættur, eða ekki, Gunnar? Já. Já. Það er ekki tveir gæðir hann uppi. Jú, ég fara nýjan. Það er ekki flugur hérna. Kolbeinn, ég er með bandages. Ég er að nota. Ég ætla að drepa hann gæða, sko, það er bara þannig. Það er gaur að koma með henni. 30 tvisar. Get. Bergsteinn, uss. Ég held að það sé gæðin. Oh my god. Já, ég er í flóni, bitch svita. Oh my god. Já, ég var að púla upp á þér. Oh my god. Vil fara heim, baby þér. Oh my god. Bitch svita á hver ég er. Oh my god. Já, ég er í flóni, bitch svita. Banana King, ég skildi ekki alveg hvað þú segði þessar big scream. Oh my god. Vil fara heim, baby þér. Oh my god. Bitch svita á hver ég er. Oh my god. Já, ég var að púla upp á þér. Oh my god. Bara koma inn á klúbinni. Oh my god. Já, ég sé verið þar. Nokkuð bitches koma maður. Ég var að glæða innan millu líður frekar vel. Ég mötti boysunum, ég er í frekar slagi, yeah. Ég er að sipa þessi slow, ég er svo slagur, yeah. Þessar gælur vilja alla. Hún er að elta, já bitch, hún er að elta. Svo ég byrja að kærastan, já því nóg var að elta. Ég ætla að halda Það er big áfram shit inn í húsinu, Kolbeinn, sem þú ert í. Annar hæð. Svona, hvernig breytir maður hana, þú veist, þér toggala á milli building og hérna... RPG. Það fer alltaf aftur í hérna fucking... Já, ég veit hvað ekki. Hvað er Big Shield? Þetta voru blöðrur. Það er big shit hana, þú sá. Já, hérna. Ó, legendary díkul, ég var að kerja það. Já, þetta er alltaf lag. Það er hérna. Ingi! Það er að fara stað. Stoppaði fluguna. Ingi! Skiptu sæti. Hvað andar ykkur? Náðu ég. Ég var að laga... Það er eins og Kolbeinn. Ekki bara Já. Með grounded game, hana nýja game móti. Læk. Já. Hanna, hvað gerir svo hekkur 3 í? Ég skal fljúa sér helviti. Hvað minnur? Já.
Þú veist, 3 gefið með Tyrils að þau getur bara haft Ó, ég skal ekki kera. Þú veist að það ekki verður með 30 Meitt. Það gæti verið flugvélasvapp. Það er flugvélasvapp, það er bara þannig. Hopp úr. Oh my god, nei. Af hverju ég að fljúa allir? Ég flóði á við. Hvert er þið bara? Ætlar þú að fljúa? Já, hvert er þið bara? Það er skjóta. Það er eitthvað að skjóta. Það er skjóta. Hvað? Ég veit það ekki. Blessa. Oh, damn. Damn, ég sé ekki neitt. Það er 2 liðið hérna, sko. Ingi og Deit. Eins og Oj, what the fuck? Ég er með 1 líf. Nei! Kolbeinn, þannig að sko endaður upp 1 líf. Nei, ég var að skjóta maður. Nei, að krakki Hann er klára. svo, hann er one shot. Ó, hann er one shot. Ég er ekki með materials. Ingi, eru fleiri eða? Já, Já, það er einhver sem er að rífa yfir vísum. ok. Já, ég náði kulli. vel gert. Vinci B. Þetta er deadshot. Bitches with all fyrir er. Oh Oh my my god, god. það er sem G's hérna einhvers staðar, ég þurfti að nota pistol. Það er fullt hérna. Ég er Ok, búinn með nei. materials, maður. Get smá. Með rockets, eða? Rockets, nice. Nei. Hvor ég hafa bláan pump eða heavy shot? Og við erum ganga. Það er svona. Ég tekka bláan pump. Einhvern sem dó hérna. Jú, það var einn. Hvað var lent í flugvélum eitthvað? Hanna! Let's go, boys. Guys, má ég koma? Og af hverju missir maður alltaf líf þegar maður flippar hann? Það er Því umlega. þessi leikur er dúdú. Ég veit það. Oh shit, þetta er taka bója. Smá og við erum ganga. Þetta var fucking geggjaður, rétt. Það kom sér. Nei, þetta er fyrir að Það kláða. mann ég eftir. Of course, my horse. Hvað er það? Þessi hættrafan eru... Hvað er þetta bæta? Grísgróf. Grease! Haldið að grísið komið aftur einhvern tímann, eða? Já, það verður bara rústir. Fucking nasty. Ég mæli með að Reynið að hoppa upp í hinni. Nei, dude. Þú missir ógstum mörg lífið en hvessir það, sko. Ég stekti það að vera hennar, sko. Hún kemur og glaftur, sko. Farinn. Takki. Hvað er?
Já, verið hann inn í. Notaði bara með getið og... Ég tekja þessu. Oh my god. Já. Ef ég taka hennar rock eins og þess. Þú mátt vera með þetta ef þú vilt. Ég er bara að taka rock eins og. Tveir gæðir í E. Já, taka þeim. Þeir eru með hérna, þeir eru með... Ég er að renna! Já. Jesus Christ. Sólurungan. Ói maður! Þetta var lóksinn á. Þeir eru að koma tveir. Oh damn. Lyfti! Rennum maður svona mikið maður. Úff. Look at... Já! Jesús, ég hata henni ís. Ok. Oh shit, hann náði kvartlaunserinn. Jeez, ég er að vera kerjaður hérna. Gunnar hann fire með hann fucking ís sko. Var ekki annað það? Hinn krakkinn tók kvartlaunserinn. Oh fuck. Hvernig vist hann ekki líf? Nei, pappa! Kom svo Linur! Slátra hann. Slátra hann. Come on! Nei! Skellur! Það er ekkert að fara að Ömurlegur gæi, sko. einu mitt, maður. Fuck! Fullir vasar og Ingi Þórbá er jamar. Sure. Tyngir afi og fullir. Ó nei. Þetta var góða leikur. Ég fekk take the L. Dansinn. Svo veginn nú. Fullir vasar og ringir. Ég sé ekki fucking. Bara blessing þetta. Ég sé fyrir Það það. eru tveir. Hvað segirðu, Gunnar? Happy. Hvað, það hnerra það? Já, bara fáralega mikið knörr. Það veikur það? Þú ætla ekki að deyja strax. Það er enda gaman. Þetta var ég strímið. Ertu fristílur? Ég veit ekki með það. Það eru fokkið margir lenda á þetta. Tvö liði hérna, allavega. Það eru 3 lið sem sko. Hvað byrjar að spila á leikskóla? Það er gaur í húsinu, Gunnar. Nei, hann lét okkur dansa. Ó, ég er dúnt. Já! Ég heyri svo mörg skot, ég bara veit ekki hvað er allir.
Nei! Skotin. Jæja. Ég allt þetta skilið, vangaveltur ég nóg fyrir ykkur ég nóg. Varst að vakna, Artúr? Djöfulli, hvað mamma þín? Þegar ég vinn ekki, og þessu tímabili linn ekki, einn dag áður ég dýrka mig. Daginn eftir virðast hata mig, enginn af þeim fokkin þekkir mig. Hvers vegna mér ekki sama, ég næði sökti smá. Eftir nokkra vikur, nokkur ár, vissi að ég myndi fara langt. Vissi að ég myndi fara langt. En þegar við sérumst að tól eftir myrkur, og ég tygga mér þessi kórónu klingur. Ég horf á hana og ég allt þetta skilið. Vangaveltur ég nóg fyrir ykkur ég nóg. Þegar við sérumst að tól eftir myrkur, og ég tygga mér þessi kórónu klingur. Ég horf á hana og ég allt þetta skilið. Vangaveltur ég nóg fyrir ykkur ég nóg. Ég opna augun, læt svo nokkuð temmat á mig. Fer út og græð og einu kosti sem græð á mánuði. En eitt partí sem ég menni. Ég svaraði á hann eftir frístelur. Hann kemur drengjur sem að fara ná í það sem að þeim langar í en okkur langar ekki lengur sömu hlutina. Ég veit ég er að vinna í því en ég viss að ég næði sökti smá. Eftir nokkra vikur, nokkur ár, vissi að ég myndi fara langt. Vissi að ég myndi fara langt. Vissi að ég næði sökti smá. Vissi að ég myndi fara langt. En þegar við sérumst að tól eftir myrkur, og ég tygga mér þessi kórónu klingur. Ég horf á hana og ég allt þetta skilið. Vangaveltur ég nóg fyrir ykkur ég nóg. Þegar við sérumst að tól eftir myrkur, og ég tygga mér þessi kórónu klingur. Ég horf á hana og ég allt þetta skilið. Vangaveltur ég nóg fyrir ykkur ég nóg. Nóg fyrir ykkur ég nóg. Ég sagði nei. Ég ætla ekki að vera engi fleiri moddar þegar við komum alltaf marga modda. Það er látað Gunnar hérna. Af hverju ertu að spyrja mig, af hverju er að gera mestu? Strákar, ég er að tala hingað í þessu, hvað er það? Ég datt út, maður. Ok, svo þetta sagði ekki eðlilega mikið, sko. 7 HP, 35. Ertu döður, eða? Nei, ég náði að ég var að fá það. Ætt. Þá býð ég bara. Gunnar. Ég er mikið eftir að ég býð eftir ykkur, eða? Ok. Ætt. Bye. Herru, allir að joina? Lill búkalla. Það er fokkið fyndið nafn, sko. Too late. Sælir. Sælir.
Hvað er jólaskinni þarna? Hvað er gaur? Já, þessi. Við vinnum að leika fyrr. Hvað er að lenda? Hvað er til enda? Að taka tilt eða? Hættu að spyrja mig. Hættu að spyrja mig. Þú voru að fylgjast með bara í næsta streami, næsta ári. Þá breytum við öllum mods. Leggur mig. Þú voru ekki að spyrja mig. Hvað? Skokkilega. Ég tvær alveg spissur. Ég held að það sé gaur í þessu. Vandræðaleg. Hver var að subba? Hver var að subba? Blissir. Sá hverju gæðist það eða? Það vakaði mér, ég veit ekki alveg hvert hún tók. Tók upp á lótt það? Hún er örugglega einhvers staðar á. Ég heyrti þetta. Ekki. Ég kláraði þig. Já. Blessir. Dóni. Það er ofan. Og? Það er okkur það er tíminn hans. What? Þessi gæði fann góð. Ansons minna ég. Ansons?
Tífis Gunnar þau vinni leikinn. Getur begge ekki talað, eða? Jú. Ég var með heyrnartól mín öfugt á, gæna fyrir aftan og ég var bara eitthvað að líta fyrir frá mig. Kristján Páll Rósinkrans, hjartast, næst. Takk fyrir sjöldið maður. Hvert er það? Herðu, Svolítið. já. Kristján Már Þorsteinsson, blessaður. Gerum díl, reyna að horfa þetta stream til 10 og það fær... Þetta stream verður ekki alveg til 10 sko, þannig að... Það er allavega 2 skvat hérna sko. Það lendir bara ón í trénu. Það er takk það. Tríkna getinn. Nei, það var kláran það. Nei! Nei! Sorry boys, ég kvittaði. Æ, Gunnar nautar það. Jesús. Gunnar! Hæ, fórst í annan leik eða? Nei, ok. Það er 6 left. Það eru unnum leikinn. Anskotin, ég vissi að það myndi vinna leikinn, sko. Shit. Ertu búinn, eða? Ég er búinn, hann invita mér í partíði. Ætlarðu að hafa þessa aftur, eða? Já, ég er náttúrulega alveg að spila með þeim. Já, ok, ég það er. Það er ekki eitthvað, Þorsteinn. Þannig að gera mig svo að partlítina. Já. Já, tæra. Já, ég var líka tæru. Hvernig vissir þú hvað? Sælir, boys. Ísak, sorry, ég er að spila með þeim. Ok. Sælir, boys. Hvernig var að lífa leikinn og vinna ekki með okkur, Ingi? Ha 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 ha.
karma eftir að koma upp, sko. Það segir nokkið ekki. Okay. I got some fans in the house núna, sko. Ingi er skemmtileg dansinn. Byrjaði bara nýtt. Hey, DJ Jól in the house, boy. Svo þetta droppi kemur. Ingi! Ég að tjóka. Kjartan, blessir. Er þetta ofta pleasant, eða? Já, pleasant. Pleasant. Ég var alveg búinn að nokka einn. Eina buggunnið við þetta glitch er að maður getur ekki hlusta á sitt eigið lag þegar maður er að droppa niður. Ekki, akkur samt hrífaðar leikinn. Fortnite crashaði mér. Ég var komið kill og algjört klötch á mér, sko. Herru, það er Ég stærsta klötch í heim. Gunnar, þú verður mútið að tala hærra, sko. Þú veist að þetta gott, eða? Herru, það gæði hérna. Höggum hann. Tökum hann niður. Það eru nokkri gæði með okkur. Já, það eru nokkrir í húsinu okkar, sko. Það er 2 gæði hérna. Ó já, það er að skjóta mér. Þú verður að kæra mig núna. Núna verður að kæra mig ekki vel. Ég er með ömulega byssu, maður. Ég er með 2 byssur. Það er bara einhvern sem þú verður að kæra við. Já, ég nokkaði. Ég bara Ég er ekki góð málum, sko. Líka ég er low. Oh, you see bandages. My god. Herru, það er glitch svona, springjan er ekki. Drop me. Oh my god, actually. Ok, þetta er Kolbeinn ekki fríka mig svona mikið út. Mér ræðilega byssu. Það er í eina okkur sem er búið að vera skotin á. Það er alveg henni. Og ég sé fólk bak við hundafóðhúsið. Já. Það er hérna bara. Oh my god, þetta er Elsa. Elsa er 1 HP. Ná einum. Hvað er gert? Koppi. Elsa er með 1 HP, sko. Koppi. Það er bauðurinn hérna með 2. Nei, hvað er Elsa er að lifa. Þetta hlýtur að vera Elsa. Nei! Ég búið með skot. Æ, ég var átt um mig kvirjótt, maður. Ég hjó hana til þetta. Pickaxe. Núna, rífaði mig. Pickaxe master. Rífaði hann. Ég get ekki stress. Takk, Kjartan. Er þið með skot? Það er svo bauður hana hjá húsinu með kjallarunum, Gunsi. Þetta er pínum mikið karma, sko. Það er svo lélegu gaurar, ég bara var ekki með mig tígjals. Er þið með AR? AR, skot. AR. Nei, ég er með AR. Ég er með 180. Finnur, farðu að rössa gaurinn í doghouse-inu. Hann er nei, hann er inntöku á sín. Herru, ég ætla að fá að drekka eitt af þessum mini og þú fær þessuna. Já. Þó að þú verður meira HP en ég. Ég verð bara að díla við einhvað sem það hættir að díla við. Þú verður bara að díla við þetta. Oh, damn. Hann hitti mig. Fucking skonsan, maður. Ég með bara... Nei! Ég var bara fucking byggja, maður. Inge! Skjóttu það með það. Hei, far þú að fæta þig, Hlynur. Hann er að rífa með vinsinn, Hlynur. Hann er að rífa með vinsinn. Sem að, nei, Gunsi draf. Gunnar. Þetta er mín springa. Ingi, að gæja lendi á okkur. Það bara að vera hérna. Herru, ég þarf AR bullets. Goddammit. Það er að koma, ég nokkaði einn. Ingi, hann er upp á húsinu, beint á móti þér. Beint á móti þér, upp á húsinu. Hvað er alltaf að gerast? Ég veit ekkert hvað alltaf er í gangi. Það er hann hjá kjallarhúsinu fyrir bakvið, Hlynur. Ég nokkaði einn þarna beint fyrir framann. Gunnar, það er... Hann Hlynur með bendi, hann það er... Nei, medkit. Gunnar. Medkit, Gunnar. Oh shit. Hvað er það? Hvar? Það er medkit í honum. Það er eitt nokkaðir hérna beint fyrir framann okkur. Nei, ég tók hann. Já. Ok. Það er fljúandi Ég er með snæper beint á móti. Eru þið með shotgun eða? Ég er með pump. Ég er með hana. Ég gefa þér hana. Ég ætla að fara að taka gæða. Ég er enda ekki með mikið mat. Gæði lenda á okkur. Ingi, passa ykkur.
Já, ég er ekki með neitt góðan close range byssu eftir úr stað. Já maður, þú stútaður honum. What, ég hitta bara ekkert. Jú, smá, en þú veist. Ég one-shotta hann sko. Hann Já, ég- one-shot. Já, ok, Já, hann ég döður, hitt hann. ég var að fara að koma. Má ég fá sér shotgun, Ég eftir með þarf bara shotgun, einhvern shotgun, má ég eiga hann Herri, hefði? ég var svona að tala um það, ég er bara búinn að vera að gegja Mér vantar fokkið mikið shotgun, sko. Ég er búinn að vera sökkar alltaf lengi. Ég líka. Ég er ekki sem er kill, sko, Gunnar er með 6 kill. Akkur sé ég ekki hvað þinn með Já. kill? Ég er með 1 Þetta og er Plynur master er með 2. glitch. Þetta gerist. Þetta er glitch sem gerist oftast í PC sem að er mjög bakkandi. En ég þarf að fara saman materials. Same. Það er hægt að spila fokkand á þessu saman material sko. Góða punktur. Herru, Ingi, ég er með bandages fyrir þig. Já, fuck. Já, ég tók það oft upp. Úps. Það var ekstra medkitin á hann, sko. Já, ég tók það. En það var annað, sko. Já, ég tók hitt líka. Já, ertu, hvað með það? Það bara með... Nei, ég er búinn að nota það. Ég var bara Notaðu með 50 á 2? mér. Já, hann hitti mig. Sorry, ég er ekki ósýn. Ok, hvað fucking bitch er þetta? Hey, Kolbey. Já. Ég segi revolver satt. bara, þetta er Karma is a bitch. Og með hann áðan. Því að þú sagðir að Hvað sé? hann vann ekki leikinn með okkur og núna dóst þú bara alveg á dyrni. Já, gauð. Elsa var svo heppin, sko. Mm. Ég var bara eitthvað, viltu koma að búa til snjókall? Og hún var bara eitthvað, nei! Hún var bara að hlaupa. Ok. Nei! Herru, hver er með bandages fyrir mig? Ég hef ekki eins og sé myndina, ég hef bara séð þetta mím. Herru, hver er suðvestur? Ef ég er að segja bandagesinn sem að þú Hvar? þurftir. Hérna. Hvar? Ingi, hann er með bandi Ég sé hérna. hann. Ingi, ég er með bandi. Ég er með flugvél. Ingi, Plynur er með bandi. Ó, vá. Nei! Hvar? Hvar er hann? Hvar er hann? Ég hef enga Það var einhver gæri í vestur að skjóta mig. Precis. Kabúm. 100 minna. Já, hann alltaf hann er vel. low, Kristján hoppa Páll. út. Hann er ógeðslega low. Ó, þú líka. Ertu ekki að grill í mér eða? Var með impact eða, holy shit. Herru, what? Ó, hvað er það? Þetta er góði gæjar. Já, What? Hvernig er skotur bara á lífi? Þetta er óþægilegt skvað sem ég hef lent á Nei! Þetta er svo óþægilegt, fucking grenade launcher og quad launcher á sama tíma, þetta er fucking grínast. Þú erum með allt Þú varst gold einn. líka. Herru, strákur, takk fyrir leikina. Hlynur og Kolbeinn, takk fyrir leikina. Takk fyrir leikina, strákur. Gabbi netti blessaður, ertu nettur það? Ójá, akkur heyrið svona skrítið. Hann mæti lill búkalla maður. Komið tími Hvað segir þið? Ég segi að fyrst sko. Þetta er tími fyrir vinni sko. Heyri í mér það? Akkur kemur svona heyri í mér það. Röddin eitthvað fótt hjá mér það? Já, kemur svona sýslega sjö öllum nema Gunnari. Já, það er eitthvað. Það er fokk. Byrði. Ég ætla að ná mér í vatn maður.
Er það að tala um Happy? Já. Viltu koma að byggja snjókall? Ég held að við séum bara einir sko, síðan. Bannað að halda? Ertu með staðfesting á þessu eða? Já, ég er með staðfestingum, það er ekki að menna. Ok. Þú veit ekkert eitthvað svona haldatal? Nei. Það eru lúserar sem haldna. Nei, ég er sammála sko. Tökum nú eitt upp fyrir strímið, Ingi. Já. Það er fann Chucky Jackson. Ég er með 50 enda eftir því við getum bara geimt það. Gefa það 50. Ok. Það er fint. Það er fann Slurpsson. Já, viltu þá bara poppa því? Nei, poppaði bara Slurpsi. Sælir. Já, þeir eru hinum einn á kortinu. Þessi er. Hvar varst þú maður? Ég tók ekki einhvern eftir þér. Herri, Ingi. Feldu þig, ég kem á fluguluna þig. Ó, já. Er ekki flugul samt nálægt hjá mér, eða? Ok, er blárið ég að þetta? Jú, það er flugul hér. Herjólfsstað. Herri, ég er að koma bara. Ég held ég sé út á lúti. Og þess ætli ég með þetta mission. Já. Það höfðu eitthvað val, eða? Nei. Ja? Nei, ok. Þetta er bara einn eða Ingi? Nei, ég er með rift og go, sko. Það er ekki þetta, sko. Nei, við náum ekki það langt með riftinu, sko. Annað tækið zipline hérna og hoppum í flugvél. Það er heikum fyrir upp. Ég tók alltaf hitt zipline. Ég get ekki að fara til ykkar, chilliði bara. Nei, við erum að koma. Það er flugulina, sko. Ok, hann... Mætumst á niður í leik. Ég þarf bara shotgun, sko, það verður góðið. Shotgun, það er... Ég er fastur hérna út og ég er að koma. Svo kallar. Sko, það er blárið að það er tíkur og það með hérna í húsinu við hulið. Það er að koma í... Já. Já. Nei, Gabba. Það er komin. Já, ég er að koma hérna. Já, ég er komin. Já, Gabbi, þú tekur þína í. Já. Það er fínt að vera tveim. Það er ekki? Ég fyrir bara eina, farið bara. Ég sé ykkur. Sérðu það? Hvað, þú hoppar út inni í loft... Ertu í flugvél? Já. Hoppar út inni í loftinu sem við okkar. Gabbi netti... Er það flugur? Ekki? Það er mér svo.
gæðið niður. Næs. Gekk. Fucking tagga hann. Ég er 10 sem. Hvernig dó hann ekki á fallinu? Og sprengti flugum það. Flugum er alveg að springa, skjótt hana. Já. Fucking grína hann. Gæðin hoppa úr. 30. Já. Næs. Það voru fleiri. Hinn er sterk. Skoðu, ég tjarta fluguna. Búka allam. Ég er bótt. Það er góð. Gæði minn dói. Nokkar. Hverju eru þeir eiginlega? Æ. Hann er upp á sömnu. Hann er ekki jættur. Hann er í væma. Ég ætla að skjóta hann með aftur. Ja, hann dó núna. Það er það. Eru fleiri eða? Nei, hann var umstæð. Það var shit gæm. Það er hérna heavy shotgun fyrir ykkur. Það eru gæði niður í vestur, norðvestur. Þeir niður. Beint innan fyrir neðan bara. Þú veist, ég er komið framhjá. Sjáu það ekki eða? Já, þeir eru hérna. Ég er búinn að taka Ísa. 30, 42. Hann er one shot. Ég ætla... Hitta mér í 70. Já, vel. Nei! Og fokk. Passa ykkur á trappinu. Það er það. Það er fært. Ég er með chuggy chugg. Eitthvað mikið af út eða? Ok. Skilja ekki. Það er hérna... Hvað er með af úti? Ég er með rift og going, má halda það hérna. Ég er með eitthvað 200 aðeins. Það eru 7 minis hérna. Hver getur kerið að minis? Ég get það, hvað er minis? Það er hérna, það eru 7 hérna fyrir utan. Ég er með 350 sko. Ég get alveg takkið svo rift og Ingi, taktu stóran fyrst. Nei, lítinn. Gamli. Ég fór að staða samt. Ef einhver heavies fyrir mig. Ammo? Ammo, já. Já, hérna. Ég veit ekki alveg með, ef ekki bara rift eitthvað það. Eða bara rift eitthvað. Já, rift með eitthvað. Við erum í sjóninu sko. Tjekk hvort sól... Það er flugvél, riftum. Hvað er riftið? Boys, Ég er með riftið. Ég veit það ekki. Ég er með riftið. Nota! Ég er ekki með riftið. Til að falla. Fljóttir, það er gæjar að... Þú veist, það sjáum við bara niður. Ekki nota! Hanna. Er það flugvélinn eða... Það er gæjar upp á fjallinu held ég. Nei, ok. Fyrir bara hringinn. En fyrir hérna inn í hvað, hérna... Það er flugvél hérna. Hvað er döstið það? Það er flugvélinn eða svona ári. Já, margir gæjar. Hver er þetta? Já, ég náðu að fara í flugvélinn við þig. Nærðu mér það? Kappi! Yeah! Fara niður? Nei! Fuck. Hérna... Það eru fokkin nauðga með mér. Ha? Næs. Ég listaði. Jó. Nei, það hoppa bara... Er það í hjálp? Nefnum. Parkið hérna. Nei. Lokan. Það ekki? Nei, hann er gur. Hvar? Það kappa netta. Vel gert, ok. Lokan. En að rífa það, mistrar? Áður en að... Við erum að fýta okkur hringinn, sko. Við erum allir að fara flugvél bara. Ég þarf að fá það líka hérna, sko. Ég er bara allir lúta bara flýtla okkur. Við erum að finna flugvél, sko. Það eru flugvélar hann inni. Er ekki með shotgun skotur um það? Já,
hérna. Ég drapaði 30 hér. Ok, vommaði, takk. Læri hann finna flugur fyrir áður. Ég vil koma áður. Já. Fortnite. Og ég haf 2 flugulur hérna. Ég vil náða henni og koma með til ykkar. Já, hvað er... Fuck náðu maður. okkur. Það verður að skjóta Hann mig er þar. ógeðslega low. Nærði okkur eða? Já, já. Það eru 2, tættu sem er með meira líf. Já, ég held það sem er vel. Ná. Ég er komið hérna. Ingi hér. Ok, Ingi fyrir aftæði. Fari flugulina. Já, ok. Ingi! Ég hef farið Go, fluguna. go, go, go. Fari bara beint upp. Síðan ætla ég að hoppa út, sko, hún er fucking low. Hann spyrir 50. Já, 51 ef hún springur þar í döðu, sko. Nei, það var 1 í HP. Herri, já, ég get bara að metta það með það. Ég er með hana... Ég er með... Ég þóra ekki verið í þessari flugvél, sko. Já, bara býtum okkur að hoppa út. Hvað er að fara? Bara... Þeir bara hringja hérna. Það er bildballur hérna til vinstri, sínst mér. Við getum bara upp á fjall og bara aðeins skíla okkar þar eða eitthvað. Það skæði hérna. Hálfur, sveið. Eller farið á. Já, fyrir með það okkar. Á, 13. Eitt ledd. Hinn er inni. Það er annar hérna undir. Það er fleiri, tækir. Beint yfir. Stráð, hvernig að breyta þannig að þegar ég fer aftur yfir í byssu að það fari ekki alltaf í fucking bild með hérna pickaxeina? Það er gæðirinn E. Nei, ég kann það ekki. En chat, hvernig það? Æ, fuck maður. Sorry, ég er ekki alveg blindur. Það er fullt af... Eru þið með rift eða eitthvað? Já, ég er með rift. Ok, riftum. Það er fullt af gauðum low en það beint yfir. Ekki, riftaði. Nokka einn. Já, þeir eru full low. Það er karpa niður riftinu. Það er bara 8 eftir, sko. Nei, ég er ekki með rift maður, fuck. Það er ekki staðar annars staðar. Já, það var hérna. Það er hérna, láta maður. Þeir eru fucking low, við þurfum að fara í á. Go, go. Það er hérna niður. Það var, senst þið var beigja. Ok, hann har fullt eitthvað svaka base, hann er að heala. Nei, hann hoppa. Það er ég bara Go, snögg. go, go. Þetta er bara win-win leikur, sko. Hlýtur að vera. Hæ? Þetta er alveg win leikur, sko. Það er fullt að drasli hérna. Fuck, storminn maður. Hlaupa. Ringurinn. Hann bara. Fuck maður. Ég gleymi alltaf big screen. Ekki eftir búin að vera með allan leikinn. Ég var með allan leikinn. Skellur! Herri, ég getum sipla hana. Það er gæðir í gæðir upp á 150. Já, ég er farin í á. Ekki eitthvað svaka beisa. Það er Ég held að þetta gæti verið skvatan uppi, sko. Takk hann, 74. Það er... Já. Við erum að flýta okkur í hringinn. Hún skal sipla. Akkur er ég að hrista á þetta? Það er gæri á. Það er gæði hjá mér. Já. Hitt hann. Er þið með merkið þegar þetta er sér? Tók hann, kom með ykkur. Er þið með eitthvað líf eða? Hýr? Já, ég er með Minis. minis líka og big. Passa ykkur. Komið hérna og bóksum okkur inn eða eitthvað.
að passa hvernig þú fer mann að hækja undir þessu fjöldumöndi, sko. Þú þarf að bylda upp hérna. Engin, er einhver með bandits eða eitthvað? Nei. Ég er bara með minis. Ertu með big? Big. Big. Ég var að hafa medkit þarna hinn. Það er gærir. Ég er bara... Þetta getur verið hérna, nei það er 2. Æ, come on. Það er rift í hans vegar. Það er rift í uppi. Ég er til, það er rista. Hvað býða þess? Ég er rift að gæja hana eða... Eða kannski ekki alveg strax. Ég vil að passa. Sérna? Já, hann er það. Haldið á hann að drita. Það er svolítið liðekstar annar stað, sko. Þú riftaðir og... Þeir eru 3 hérna. Ég var allir að rifta það. Já, ég fær að nóða. Þú ert á hvort geggjum stað. Þeir eru að lönsa í burtu. Nokka einn, akkur dó. Nokka akkur gef. Dó, fyrir þess að. Ég er með hringinn, sko, getum alveg verið bara að gera það. Já, ég ætla að fara að ná... Hérna, gætnir að það niðri. Sigur. Það er 29 noxur. Þeir eru að hægra með bak við. Svona góður og Ég farið niður. Það er í þá, eða? Ég er að metta. Ég líka bara. Engi vandað minis, eða? Við erum bara að Nei, uppi. ég er með minis. Ég er að koma upp. Við erum að hækja hann, sko. Ég er með rockets einhver við rockets, sko. Ég er með bazookan af þér. Hei, er þið tilbúin? Er þið með... Ég er með bazooka. Ég er með rockets, sko. Passaði, getur snett. Kom með hringinn, það. Með hringinn. Þeir eru að niður í hringinn. Skjóta hérna niður, já. Ég draf 2! Shit. Þú ert að fóka í viðstæðum þér. Drafstu að bóða það? Röstum með það. Draf hann. Dóm. Ok, hvað er margir gæðir eftir, eða? Aftur upp. Æ, fuck maður. Nei, við erum að... Er það ekki með eitthvað heal, eða? Ég er minis. Ég droppaði á skvallið. Það er rift og góður. Þetta er minn. Ingi, þetta er minn. Droppa á. Gæna! Hvar? Hitt eitt, sko. Gæna. Reyna þig. Æ, Gunnar. Fuck, ég er alls það, maður. Liðin á okkur. Já, bara hérna. Hringur. Ok. Hringurinn er að koma. Ég fór hérna upp bara til leysnis. Æ, come on, varum 1 eftir. Hvar eru þeir? 31, þeir eru suðvestur. 2. Á meinar. Ok, tók hann. Er hann þarna í kassanum? Það er einn eftir. Hann sýflaði nætt eftir. Heimska sýflaði. Hann sýflaði inn í stormin. Hann bara
11 kills. Ég var alveg með heil 2. G to the motherfucking G, yeah, motherfucker. Ég er eiginlega að pæla að fá mér að borða, sko. Yngsa. Yngsa. Hvað ertu að gera? Gunnar, gerðu rétt í mér, já. Ég ætla að fara að fá mér að borða. Ok, sjáumst. Hvað ætlar að streama lengi? Til... svona eitthvað yfir 6. Ok. Ég er... Bye. Herru, já, hendur opið partí að public. Fyrst kemur fyrstur fær. Fyrstur kemur fyrstur fær. Já. Blessaður Frey. Blessaður. Sæli kæli. Aftur big screen eða? Jú. Nú hætti ég að skrifta sko. Það er þetta þessast Aron Kahn þema núna fyrir það sem að voru ekki búin að fara. Salti. Salti. Kristinn Már Þorsteinsson, ertu búinn að adda mér í Fortnite eða? Ef svo er, þá getur þú komið í næsta partí ef að þú ert nógu snöggur. Hvernig var aftur Dusty á þér? Munið það? Dusty? Bara 3 hús. Já, svona 3 gámar eitthvað. Þannig að season... Já, stóru gámar. Það er fullt að gaurum hérna með okkur. Já, ég tek hérna bláa húsið. Og nýja sittinu og svo. Ok. Það er gæðið niður það sko. Já, 2 gæðir hérna. Freyr var 1 gæðir með þér. Æ, hvað er ég að gera maður? Ertu að fokk í mér? Það fokking hætta mig. Ég er nýbúinn að brjóta hana. Ertu gæðið bara að finisha þig? Fuck man. Já. Hvar var það? Gæðir hana sko, í bláa húsinu að hægra mig. Það eitt gaf mér líka. Já, ég sá það hérna. Jó. Fuck maður. Freyr, hvað er þið? Ok. Freyr. Hvað er þið? Hæ,
finni þess aðeins samt fyrir þig. Beint aftur. Svo hraðið fyrst að komst nær. Ef við ekki bara fara á einhvern chill stað og ná inn í dög og svo getum við fara á meira riski stað eða hvað viljið þið gera? Við getum farið í Við höfum okkur í snobbi, ja. Já, snobbi. Eins er fúl, blessaður. Blessaður. Target 2. Þessi hyper, ok, nice. Er þið á bíl eða? Eða er þetta flugvél? Nei, það er ekki mér. Það er flugvél. Flugvél. Áttu minis eða? Já. Nei, ég segi 8 minis. Já, það er... Ég held að það er búið minis. Nei. Vandræðaleg.
Hver er að skjóða mig? Það er Gabbi Neppi, eða? Bra. Freyr, ætlarðu að koma? Ég held að sé ekki búið að vera henni, sko. Jú, að gana það. I get it. Það eru fleiri að fólkum að gera. Takk maður. Er það lill búkurla? Ja, þetta er... Kabinetið. Ok, let's get it. Er eitthvað með shield fyrir lill búkurlu, eða? Shit, hvað er með þetta? Það er ekki búið að lúta hann inni. Hvað er lill búkurla núna?
Það er oftar líndæmi. Takk þér. Nei. Það er alveg það. Einn er white. Hann er southeast. Fuck, Það er nokkað einn pappa. Æ, maður. Takk þér, lón. Passa ykkur að gæna frá. Já. Gabbi nettin, þú var að sprayja hinn á meðan það? Er það allir döður eða? Það er eitt eftir. Það sé að er ég væða gæðan sem ég draf. Þannig að það eru Fentons og... Ok, hendum við sinna gang. What the fuck? Nei! Nei! Hverja? Vá, komin að lillu maður. Er þetta grínast? Poppa þessu tjökkurinn. Þannig að hann gæði var með tjökkur. Poppar honum. Já. Það er ekki til. Það er eins og blá pump maður. Let's go. What the fuck? Ég held að vera tjökkur. Herri, er að berga Gabba netta? Já. Þeir eru ekkert að tala maður. Hvað er mækinn það mítið eða? Ég veit það ekki. Hvað er gauðið? Það er fokkan með Gabbi maður. Finnur hann ekki það? Þarna inni. Það er komið með það. Reload eða? Það sé fullt af lúti hérna eftir það ekki? Mjög. Það er smá lútan á vest. Hoppaði inn eða... Það er medkit hérna. Erum við með eitthvað Gabbi, það er medkit hérna. Material eða erum við með material? Já. Gabbi, heyri Gabbi í mér eða? Hann er fór... Heyri í því sko. Já, hann er búinn að taka með... Það er heavy sniper hérna eða þið viljið. Hvar? Hann er bara hjá mér núna. Það er joke, ég var að hóna vittlust. Southwest. Já. Svo er annað EIAR og Fentons og eitthvað rugl. Það er freyr línaði mér sér bara. Fuck. Shit. Fucking dippaði. Ok, við náum þessum mér. Við náum þessum. Fuck. Ég skal bytta. Kring mér. Það er fucking annar gæi í pottinu hérna. Já, það var rössan. Það er mjög beit. Það er dippu maður, dippu. Þetta er einhverju tryhard svona. Ég beila bara. Hvernig? Það er að... Það er gæði baka okkur sko. Bara hérna baka fjallið það. Þeir eru að tundra í bakið það sko. Það er ekki kofraði. Já, skilja. Fuck maður. Bildaði bara svona, bildaði. Er það mættir eða? Hæ? Nei, ég held að vera mættir eða? Þeir eru hérna... Holy shit. Það gerir ekki með falið okkur inn í kirkju bara. Ég veist ekki búið að lúta hérna sko. Það er hérna blá takkinn, þú veist. Við fara bara inn í zónu eða? Já, mjög. Gæi, hann er komin hingað maður. Hvar eru þeir? Bara inn í húsinu á mér, fólkinn 3 eða eitthvað. Hvað er húsið? Ég kem bara til þín. Grappa. Sjá.
Þú bildaði fyrir mér. Það gæði klósa. Nakkaður. Það er algjör núpi. Það er flugvél hérna. Það gæði dripum gæðina bara, þetta eru bots. Ég ætla að vera í sömu gæðina á það. Náum einu kíló bara. Það er að byrja gæðina. Hann er komið að hægja. Bakaði bakundur. Fuck maður. Nei, gauður alltaf leið, sko. Új, ég var með 10 eftir. Það er svo trappið hana, ég hýrst það fyrir þarna 180. Anskutin. Hvar er ég núna? Tjöður. Stráði, náðu ekki að tala Gabbi eða Freyr? Ég minnst þess að hafi náðu að tala á hann, sko. Jú, hann að Freyr, hann getur að tala, sko. Kom svo mikið. Partíið það er að byrja. Og allt er klíkað. Partíið það er að byrja. Bad gælir, allt er klíkað. Poppa inn og fer að finna. Það er partí og allt er klíkað. Partíið það er að byrja. Poppa inn og fesku, allt er klíkað. Út í glasi leiðust ekki að tengja. Augun eru alveg farin að breyta. Blás í vasanum, wow, miklu meira. Gjála þín að spyrja mig, komdu heimar. Nenni ekki koma með þér, hvað ertu að meina? Það er partí, alltaf hafa gaman, en ég get já. Þetta er draumapartí, þú ert velkomin. Gerir bara það sem að þú, já vel. Gaurið þinn að bíða, held hann komist ekki inn. Partíið það er að byrja. Hvað meinar? Sama vesinni. Yes. Lendi einhver hérna? Held ekki, sko. Það er græn takkinn yfir. Markana bara. Elska grátt lút. Hvað er takk? Eltu mig bara. Hún er að greif hún hérna líka. Hún er basically bara hjá markernum hérna. Ok. Já, hérna bara. Hérna.
Og Ingi, ég með hana eitt mini. Ok. Kom með það bara. Kanntu að breyta því þegar ég skipti aftur yfir í VOP frá Materials og þá fer ég alltaf í fucking þarna pickaxe maður. Guður, það var eitthvað svona svipað vandamál hjá mér sko fyrir dálítið löngu. Kannski er þetta búin að unbænda einhvern veginn. Ferður bara alltaf beint í það pickaxuna þegar switchaður út Materials. Held ég að ræðina. Þetta var einhver svipið á mér, ég man ekki alveg. Ok, ég laði þetta. Sætti þig. Það var að því ég ger alltaf toggle hérna í staðin fyrir switch quick. Já. Jólabakki. Það er eitthvað gott eða? Golden Scar hérna. Oh shit, nice. Já, fuck, ég glemdi að gefa það minni. Það er komið. Herri, og henda okkur í action eða? Já. Fleiri minis. Nice. Halló, ég er kominn. Nei, blessa. Hvað gerist með mækinu hér undir? Oh fuck, það er glemd að dæma svona. Herri, að fara hann upp á hérna. Það er flugvélunum með. Er eitthvað með flugvél? Það er flugvélarnar sem... Gauður, það er ekki 50 síðan svona, hvað er flugvél það? Bakka rusl. Það farið þig bara á stað, ég tek bara einhverjum flugvél. Ég sé gaur hérna niðri. Það er gaur. Já, fóttur nú. Það komið þitt í hérna en... Er það annað gaur hérna? Fuck maður. Það er komið nú. Getur Gabbi ekki tala? Nei. Það eru gaur hérna niðri. Já, oh shit. Já, fuck. Hey. Taka hann einu sinni. Hann var að hlaupa að það. Við förum bara á flugvélina, fokkum við. Ég er með minni, skotið hann. Og meddur og eitthvað. Kroppinu meddur. Ég er með medkit líka. Ég skýtaði á með. Maður veit medkit, Freyr. Já. Er ég með snæper eða? Nei, það er að koma.
Það. Oh shit, farið hérna. Við ekki bara að fara að fluga, eða? Ok, flugvél einlist. Stráð, tökum bara flugvélina og poppum. Þarna, poppum á það. Það er einu. Ready? Hver ætlar að fljúga? Og hver ætlar að... Kom, bara á það. Og ég ætla að stinka á. Oh shit! Hoppa. Nei, það draf mér strax þetta. Þetta var ekki snuð. Það var byrni sem við, já. Þetta var einn lélast ákvörðun sem við höfum tekið. Tökum við út. Halló. Halló. Þeir snæpa einhver gæi þig bara í loftinu. Já, snæpa mig. What fuck? Lazybox fan, sælir. Ölvok. Ég var kíkja hingað eða? Já. Herru, jólin voru mjög góð maður. Og eru góð. Það er ekki 3. jólin maður. Það var hérna að lenda allar á svipuðum stað eða? Já, ef ekki að lenda bara í stóra dæminu hérna. Flugvélum er úti. Já, ég held að við séum bara einu samt. Nei, svo gæja, sko. Ég með IR. Gæja landa hjá þér, Ingi. Já. Ég er bara að steppa. Hvað er þetta hérna? Hann er dribbel á hún. Nei, já. Já. Ingi, hérna, já. Það er gæði hérna. Hann var bara í flugvélum. Það er bara hérna. Það gæði að lenda það mjög sko. Og hann að koma hana.
Eitt mínisíld fyrir ykkur. Erum við með einhverja shotguns eða? Ég er bara með eina sem er að nota. Ég er bara með eina fyrir mig. Á gælan spila. Gælan komið. Á hann er hérna. Í norð. Ég sá, já, 26. Í það. Það er að lemma strákinn yngra á fólksverðinu. Gælan. Ég er komið aðri gæri hérna upp í baka. Hvernig misti ég 3? Nei, fólki mikið. Það stingt á hann þetta. Hæ. Á gæjana. Ég stáðast. Það er hann dán. Ok. Það er að gera áður sækir. Fyrir Freyr, eftir með hann að minnibúmið það? Nei, ég hef engin yfir höfuð. Engin? Ætt. Egið bandið fyrir mig það. Nei, ekki með neitt. Það voru átjátt stinkmál þarna sko. Ég held að... Vil ég býða með að poppa slökkjum til að við búum þinni og... Á strákar, ég er með flugvél, vil ég koma? Það er fullt að... Ég er með slökkjur fyrir þig. Hann er sjálfur með sko. Hvað er með það bara? Hvað er því? Hvað sér ég? Kjúkling og pad thai? Já, vastastu. Ætlaði að koma, ætlaði að taka bara einn. Við þurfum að lúta bara. Ég skal koma. Hver er með slökkjur? Ég. Hann að... gull. Gjörning gull. Gæði. Drekta mér á, hugtur ég. Ætlaði þú að koma á, líka? Það er með... Mæta svo mikið shotgun skot. Já, ég er ekki með shot. Ég verið í það annað að fóra þessu. Það er að fara. Það er með hringið. Úps. Það snýrkóði. Það fyrir bara... Fjalli hérna eða eitthvað. Það var bara að þangað það? Já. Gæði skjóta. Inn í Dusty. Og líka ofan á stóra fellinu. Hvar eru þeir? Já, hann hérna, ok. Já. Er ekki að stjórna það? Það er ekki að stjórna. Hann er á ándjóks svonsjó. Oh shit. Þurrlingar á mér. Ok, ég lendi bara hjá 3 gaurum hana. Það er hinn.
Anskuði. Herru, já, tökum eitt leik viðbót. Hvað ertu að fara svo eða? Já. Yes. Herru, hvað er að lenda? Alls saman. Happy helmet. Já. Ég sé bara 2 gæja. Það er fólk, sko. Það er gæðin. Já, þetta var. Akkur, það er Ég er með taktikal fyrir þig. Hvar? Það er komið skap. Vantar einhverjum sjokkun? Það er með góð. Ég er líka með eina gráa taktikalega ykkur langar. Já. Ég er líka. Ég er með 2 græna pump. Fólk gauti. Það er að droppa inni. Takk. Ef við ekki bara að rusha á það? Jú. Það er samt. Hini gæjarnir í liðinu eru fóru á fluga, held ég. Það er einn gæðin. Já, ég sé. Það er daginn. Skautan, já, þetta er hann. Ok, nice. Vinur hans í góðu. Það er dánað. Það er eitthvað sem þetta. Það er hérna. Það er nemlig grenade-flokkurinn. Nei. Nice. Ég hoppa inn í grenadi, sko. Vill ykkur rocket? Launcher. Já. Þeir eru með þarna einhver mets og okkur ynga. Það er hérna Lill Búkolla eða Ingi hérna. Erum við medpakka? Medkit, það er medkit hérna. Það er kom. Þú var bandages hérna. Og ég var til í hérna... Ég er með bandages, sko. Sjokk, ég er með núl-sjokk. Þeir eru með... Ég er með shotgun. Shotgun? Já, ég er með núl. Hérna? Já, kann. Takk. Já, það eru mínusir hérna á mér, ef þú vill. Oh shit, já. Ég er líka með campfire.
Fokk, við erum allt maður, jeez. Það var mínisvegar. Allt litt. Varstu bara með einn mini, ja? Hérna. Já, Ingi, þú labbaður og stífir að Rocket Launcher hérna. Já. Langar einhvern veginn bláa tactical. Nei. Ok. Hvað það vill einhver? Sagði það? Já, það varstu með hana Rocket demo. Sagði vill einhver. Ég vil. Það er legend, 2 Big Shieldin á mér. Hana Rocket demo. Og líka Legendary Burst Assault Rifle. Ok, ertu með. Ingi, langar þér í hérna í blá tactical? Já, þú mátt fá blá pump í staðinn. Æ, til hérna. Já, ég er með Rift. Við veit það ekki. Ingi. Sjáu hérna. Ingi og hérna. Það eru Big Shieldir hérna. Big Shield bara, hóðinni. Já, annar vei sko. Já, þið finnum eitthvað Rocket demo. Og líka Burst eða eitthvað rauð. Ég er með campfire hérna. Fokk Burst, næs. Burst. Herri, ég er með Lill Búkvölda, viltu fá Big Shield eða? Já, þannig að droppa hann bara. Það er hérna. Kemur næja. Nei, ég er búinn að finna Big Shield carry hann bara. Ég er að carry hana. Það er líka mínir frá mér. Ég tekur bara staka. Minis? Já, carry hann. Getur drillið góð hlúðum. Byrðu hver með Rocket? Já, ok, það er alltaf það er eitthvað Rocket rætt. Ég er að fara að droppa þessum launcher. Blá börsinn uppi. Hver er með þarna Rocket Launcherinn? Ég er með hann, ég er líka. Hver, Ingi, prófa Rocket rætt. Ég er með Snowball hérna. Reynum að Rocket rætt, ok. Ready? Ok, 1, 2 og go. Hoppum hérna. 1, 2 og... Nei, hættu, ekki hoppa, ekki við. Ok. Hérna. Reynda Rocket rætta mig í áttina hérna ziplininu þá. Ok. Já, gef mér ammo, ég er búinn með. Gef mér 2. Það. 1, 2 og... ég var í... Ok. 1, 2 og... Nei! 1, 2 og... What? Kosta, ok, droppa hann hérna. Við verðum að ná þér. Ég ætla að reloada. 1, 2 og... Nei, horfðu á mig. Verður svona aðeins kring. Já. 1, 2 og... What? Ok. Set sin. Já, og go. Já! Fyrir ég ætla að... Mr. Random Potato, blessa þér. Blessa þér. Og svo... Búkalla, hérna, ég er með 5 Rockets. Ég var að droppa, ok, ég tegur. Nice. Erum við að henda okkur í einhvers staðar, eða? Já. Ég er að fara í Taka þetta zipline, eða? Hérna. Það er maður. Nei! Ég tók annað zipline en þér, fuck. Shit, það slöppur hérna, ekki verið einhver kerið það. Ég er með mini, sko, hérna. Snæper fyrir hann. Það er stöður hjá mér. Nei. Allavega einn. Það er 3. Þú hvert að fara til? Það er bara farma smá material, sko. Ég er low á material. Svo ná ég ykkur. Ja, við erum bara að farma, sko. Við náðum bara í yngur. Komaði. Nei.
Ó. What the fuck? Bara stóða bara. Það er hversu mörg kill Gurms í BM eða hann er á mestum killum á streamunum. Það? Já ok, hann er bara líka að það. Svo góð. Það var bara sko 10 kills bara hverjum einasta leik sko. Hunting Dynamite. Tvær aðra flugvélar. Við vita af það. Það er flugvél. Fyrir á ég rocket á það. Já, Þeir eru að koma. Ok, þeir eru 30 shield. Ok. Það er líka. Nei. Brjóti hinum einn, ég er að stoppa. Hann er inni. Að drafa hann. Andskotinn. Við erum oi maður, fucking finisher maður. Þetta er eitthvað legendary skarina. Já. Yes, legendary. Það er líka. Djúður. Ég sá bara meira rocket en mér. Ég er með 12. Ég er með engin. Nice. Það ég get í fyrir það er fyrir að þetta er. Ég tek það bara. Hver er það rocket rætt? Alveg ráma sko, ég er Það náttúrulega ei Bjarni, viltu rocket rætt? Já, hvað er því? Já, let's go. Þetta eru á... Yeah. Mér líka. Já. Ég hittir ég það. Baba. Sjáumst. Þú ert að negli trénu á það fórstu. Come on. Bot, ég held að það er gæi, shit. Já, Bjarni, ég er með slurpur hann þær. Ég hef líka með slurp, sko. Ok. Bjarni hérna, slurp. Það er svona flugurinn. Við erum búin að stíma svo fokkin lengi með. Ingi, ertu búinn að adda tilbaka á Epic? Þér? Já. Ég ætla að adda fullt af fólki á hann, en ég held það. Annars sker ég aftur. Þetta er þetta síðasti leikurinn, sko, þannig að ég er bara að horfa á ykkur langar til þið klárið, sko. Nei. Wow! What the fuck? Hvar eru þeir? Hvað þau að fara? Guður, með mín í drektan. Koma fljótur. Ég nátt. Það er gæra að koma til mig. Náður svona einu HP með þessu. Já. Og ég er frá hliðinni. Já, hann að feita. Ég er hræjarskauður. Herru, þetta eru Lill Búkalla Freyr og Bjarni Gull. Eða Gull. Hvort ertu Bjarni Gull eða Gull? Ertu Bjarni Gull eða Bjarni Gull?
Gull. Ertu með mets? Gæði sem snæpa hérna. Þarna... baki. Það var annað eppi hérna vinstra mig. Hver er hana Bjarni? Ertu með hana... Ertu með... eitthvað? Bara minis eða eitthvað? Já, ég er með minis hérna. Þannig að grappa til ykkur. Og hver er ekki... Og ég ætla að fara að koma fyrir baka þá, sko. Og ef þið verið með ekki... Hver er með mettir eða eitthvað? Ég er með Ég er með campfire hérna. Sæk! Wow, það var 50 metrar. Ok. Come on, Freyr. Það var Freyr, hann drillaði hringa. Það er engin lögur. Freyr, það er lítið, bro. 16, 14, 12. Guðstráður, getur einhvern komið hingað? Já, við erum í... Veit. Þegar ég ná þessu görum, sko. Búin mat. Mánum. Nice. Við erum með fucking good pump líka. Nei, good shot. Heavy. Hvað? Ég er með 9 hérna. Ég stemmi. Þarna. Blessaður Icecold is best. Þú sáu það gæði þessu drafni. Það var líka 52 metrar og bara Kobe beitti smetta á hann. Hefurðu þannig á Rockets? Sem ei. Það er ekki það smá soft á hann. Upp 4 og já, ég tek þetta. Á, hér er líka loot. Það er ég ætla að... Koma svo strafn, þetta er síðasti leikur, ég vil fá vinn. Engi pressa. Á, líka loot hér. Það er hvernig... Freyr, hvað er inn í kampfæðinu? Ha? Já, gerð Er það campfire? Oh Langt að shit. segja það. Það er eiginlega sitt núna. Þú mátt fá eitt svona líka. Ég er með sko, ég er með 2 sko. Ég er bara að koma bara í sónu sko. Fyrir að var lunchpad á myndum það. Já, hann var að nota lunchpadin til bara. Hvar eru gæjanir? Það eru allir enn til vinstri held ég. Hvað, ekki bara fara á flugvélina eða? Og hvað finnir hvernig flugulinn er? Já. Æ, ég tek bara rocketið sem frekar. Hvað gerði ég við lunchpadin? Það er búið að rúkta það. Já, sælir. Þeir eru bara fætið hana. Það eru... Ég er bara að fylgjast með þeim sko. Það eru líka ykkur í vest. Fokk. Úi, bara. Úi. Við erum með sónir. Hvað sagði þér gerðin og svo? Já. Oh my god. Þetta var fucking tætt. Já. Gaf mér bara klippingu. Þetta straukaði hjórnum. Herri, ég ætla að fara í seilsuming sko. Bara hafa það. Já, ég kemur svo. What the hell? Þeir þurfa allir að koma til ykkar sko, en þú getur bara að chilla hérna og bara spraya það í. Það er enginn búinn að deyja. Þú veist það? Ó. 109 metrar. Já. Gjör, hann er í skjótu. Þeir deyja út af storminu sko.
Nei, ok. Já. Það eru 3 hérna. Hann er ekki gæri West. Hitta þetta. Þú ert að beisa þarna. Já. Þeir eru að fara að deyja út af sjónum. Wow! Hann nætti búinn að snæpa mig illir þess. Það er líka gæi ykkur þar í West. Þeir eru að fara að deyja, sko. Þeir eru að fara að vinna. Passa að gæja hann að... Það var svo vel gert, Bjarni. Þeir eru kannski að gæja hann að... Þetta er bara one... Drapa! Þetta er síðast í gæði. Síðast í gæði. Með þetta? Það var trappa hérna. Nei. Ja, nei. Já, ég er nokka eitt. Alveg það, sko. Þegar þú bara ekki kvöld ekki enn á hann. 7 kills, stráðar. Hvað er þeim með mörgum? Ég er með 6. Vel gert. Við endum þetta að vinni, maður. Gekkja. Freyr, hvað varst þú með? 7 kills. Ég hef 7. Herru, takk fyrir leikina, maður. Já, addaðu mig tilbaka, Ingi. Já, sikkert. Já, bæ. Bæ. Kom on. Já, ég segi það. Ég er búinn að accepta alla. Herru, takk fyrir streamið í dag. Herru, við sjáumst. Næsta 50 dag, eða kannski fyrr. Það verður eftir hvort við nennum. Viljum gera það? Já. Blessaður, Ice Cold is best. Sjáumst eftir viku. Svo erum við komin heim. I'm going home. Ég ætla að fara rektina þetta og svo heim. Þannig að fylgist með okkur á Instagram. Ice Cold was taken. Þetta maður að setja það í text. Er það hérna? Nei. Það er svo. Nei, hvernig gerir maður það? Hvernig gerir ég @merki? Hana? Hana? Hanna, sko, hanneski. Nei, ég ætla að taka þetta. Svona. Framtíðin er Origo. Herru, takk fyrir streamið. Sjáumst. Bye.